สวัสดีครับถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่เวอร์ชันอัดของไลฟ์ Campfire วันที่ 5 ตุลาคมครับผมดังไปเบาไปยังไงบอกผมนะนี่ผมถามคนในแชทเกิดปัญหาขึ้นและมีการลักพาตัวประชาชนออกไปแผนการลับแวมไพร์ดึกดำบรรพ์ที่สร้างขึ้นและผู้เล่นเนี่ยบังเอิญเข้าไปเจอแผนนี้But because of Inarius' actions, the ancients had their powers drawn away from them. But some among them ทุกคนน่ายังจำได้เมื่อก่อนเนี่ยอินาริอัสกับลิลิธมีลูกกันนะครับและคนกลุ่มแรกที่เกิดขึ้นมีพลังครึ่งเทพครึ่งมารแต่อินาริอัสเนี่ยไปทำบางอย่างทำให้พลังของคนพวกนั้นโดนดึงไปแต่ไม่ทั้งหมดตัวโกงเราปล่อยชื่อมาแล้วรอเซีย We'll encounter a variety of new characters this season, including a band of vampire hunters, one with a particularly shadowy past. Bandit Vampire Hunter. Kill as many as you can. Eris is a professional vampire hunter. She's crossed and recrossed Van Helsing แต่เป็นเวอร์ชันผู้หญิงตัวเดินเนื้อเรื่องหลักซีซั่น I need to go after the magistrate and you're going to have to come along.Eris is played by actor Gemma Chan. It's exciting to see more films. คือต้องเป็นซีซั่นที่ดีอ่ะเพราะว่าค่าตัวเจ๊คนนี้ก็หมดไปกี่ล้านแล้วก็ไม่รู้นะดังใช่ไหมคนนี้เล่นอะไรเอเทอร์นอลปะเล่นเรื่องอื่นด้วยแต่ผมไม่เคยดูเอเทอร์นอลผมก็ไม่เคยดู That's a bite mark. That's a bite mark นั่นมันรอยกัดจะกำลังกลายร่างใช่ไหมแต่ว่าเราจะได้ใช้พลังแวมไพร์อย่างที่เราโดนสปอยมาเกมมาชัง She's also witnessed a lot of horror in her life, so she's pretty emotionally guarded and stubborn and fixed. ไม่ได้อยากสนใจฟังพาร์ทนี้เลยแต่ว่านั่นแหละทุกคนก็รู้กันมันต้องมีการเกริ่นก่อนมันถึงจะเข้าแคมป์ไฟใช่ไหมครับ She realizes that the player character has these vampire traits, which makes him a useful tool, but potentially disposable one. ตัวผู้เล่นจะเป็นตัวหมากของไอ้เจ๊คนนี้เพราะไอ้เจ๊คนนี้รู้ว่าเราโดนกัดแต่เขาใช้เราเป็นเหมือนเบี้ยคือสลัดได้แล้วเราก็ตายได้ถ้าเราไม่ได้เล่นฮาร์ดคอร์ When you collect all of these various powers, they have costs, which are going to be detailed as part of the pack system. So armor pieces that you collect during the course of the season are going to have these packs associated with them. There are 3 types of packs, and you can use the แพ็คในเกมพลังของแวมไพร์มี3แบบ for various vampiric powers. You can combine the power of different blood seals in the sanguine circle, so long as you have the appropriate combination of packs in order to power them. One thing we've really tried hard to do is to provide powers อย่างน้อยความรู้สึกดีขึ้นอย่างหนึ่งสำหรับผมก็คือตัดจากระบบของซีซั่น1อย่างน้อยระบบของซีซั่นนี้มันก็ดูไม่ใช่แค่ย้อมแมวเอาเจมมาเปลี่ยนรูปร่างแล้วใส่พลังเข้าไปด้วยอย่างน้อยก็มีอินเทอร์เฟซใหม่เพิ่มขึ้นมาให้เราทำAll of those souls are unleashed, dealing devastating damage to nearby creatures. อยู่ช่องเดียวกับยาอย่าเพิ่งดิมันเป็นหน้าจอใหม่ You can stack basic skills, and after you reach a maximum number of stacks, you go into a vampiric blood rage. You can't get enough of bats. There's even vampire power that allows you to summon a bat companion. สแต็กเต็มเข้าโหมดบัตรเรจใช้พลังแวมไพร์Blood Harvest อีเวนต์ใหม่ Sanctuary in an event called the Blood Harvest, which will always be active somewhere on the map, but will change locations in a ซอลไลท์อยู่ในโกผมว่าเป็นสกิลแวมไพร์มากกว่า large-scale open-world events where vampires have overwhelmed an area in the hopes of enslaving the populace, อารมณ์เหมือน harvesting their blood, and siring more vampires. Players will venture into these areas to rescue prisoners, stop อารมณ์เหมือนเฮลไทม์ไหม Blood Harvest แอเรียหนึ่งโดนบุกโดยฝูงแวมไพร์ความรู้สึกน่าจะคล้ายๆกันบอสเอ็นเกมใหม่ returning คำที่สำคัญนะครับเป็นบอสที่เราเคยเจอมาแล้ว Players will be able to earn the materials to summon these bosses by completing whispers and by completing Helltide events. โอเคกุญแจในการสู้กับบอสมาจากการใช้จบ Whisper นะครับเควสต้นไม้แล้วก็ Helltide What sets these new endgame bosses apart is that they offer a new way to farm uniques. So if there's a การฟาร์มบอสพวกนี้นะครับเป็นการโฟกัสฟาร์มยูนิค And our most challenging boss that we're going to be adding as part of season 2 is also going to have an opportunity to drop extremely rare unique items that players have been hunting for.
และมีโอกาสดรอป extremely rare ก็ We're หมาย also ถึง going พ to ว be ก adding some เทียร์ quality ศู of นย์ life updates in Season 2. The first of which is we're going to be taking our gem system and making it so when gems drop for the player, you're actually collecting materials. They're going to be stored differently. They're not going to go into your inventory the same way to help alleviate some of the concerns about inventory space that players have talked about before. As long as you finish the prologue, Gem you can now choose to กลาย skip เป็น the rest of resource the campaign and dive straight into creating a seasonal character. If you previously unlocked a mount in Diablo 4, it will be immediately available to use when you begin your journey through the Season of Blood. And we've made it so that renown rewards persist through seasons, so that the reward is now account bound. As we do with every new โอเค season, ลี we're นาไม่ adding ต้อง a เก็ new บใหม่ season journey and a new battle pass filled with new, like vampiric-themed cosmetics for them to collect, and we'll also be adding some new แจกอะไรครับ portal เสื้อยืดเหรอ cosmetics, both in the free and paid versions of our battle pass in Season 2. We'll also be making a number of other changes to the game, updating unique powers and items, reviewing legendary aspects for different classes. Okay. We're going to be updating stats like our resistance balance values ทั่วไป across the game, and a number of other balance tweaks to make sure the game is as fun as possible for players. One of the most exciting things for me about working on seasons is that Sanctuary is a big place and there's a lot going on. The primevals and the angelic forces are still very much in play, but I think players are going to enjoy seeing some more human-scale dramas play out. Diablo 4's second season will be our largest content update yet, but we're only getting started. Along with providing new quest lines, powers, and คือ events ชุด each เท่อย่างห season, นึ่งอย่างหนึ่ง we'll ที่รู้ continue แล้ว to ว่าชุด improve คือ upon ชุดเท่ established systems by คำถาม listening คือ to แจ player ก feedback ฟรี to ไฟ make your adventure in Sanctuary the best it can be. We're incredibly excited for you to explore more corners of Sanctuary, so come join us in the hunt. โอเค น้ำไปละเนื้อขอเนื้อ Hey guys, how's it going? Long time no see. Welcome to another developer update live stream for Diablo 4. My name is Adam Fletcher. I'm the community director here. Community Director Adam for Fletcher Diablo. นะครับ I'm joined by our Joseph wonderful panel here. Pepiora Some familiar faces, one new face. Joe Shelley Feel free to introduce yourselves, you guys. Thanks. I'm Joe Shelley, Game Director for Diablo 4. เกม Director นะครับ I'm Antonio Watson, Mr. Watson. Associate Dungeon Designer for Dungeon Diablo 4. Designer And คน I'm ใหม่ Joe Pipora. I'm the Associate Game Director for Joseph Diablo 4's live Pepiora series. เหมือนเดิมนะ Game And I Director know you guys actually just saw an early look at Season 2, Season of Blood, with that video before the actual live stream kicked off. I do want to start off, before we kick off into this conversation, Yeah. there is going to be an emergency alert if you live in the US at 11:20 on every single mobile device. So you may actually see us look at our phones or our watches, or you might hear it at ที่ US จะมี home เห if ตุ you การณ์ live in the US. emergency อะไรสักอย่าง So if you do hear a อีก weird 20 นา noise ที or something, we've tried throwing เสียง everyone's แปลกๆอะไร phones out แปล of ก the ๆนะค room, รับสำหรับคนที่ดูไลฟ์อยู่ไม่ต้องตกใจ it still might happen. So it's เขา a อาจ good จะ time ดู check. มือถือ though. ดูโทรศัพท์อะไรกัน Lets me know that ก็ it's 11:20, which ปล่อย is เข้าไป really funny. But we do have a lot to Pacific. What was that? 20 Pacific time. Yes, Pacific time, 11:20 Pacific. Sorry, we live in California. And ก็ PST ก็คือ that 17 นาที is the time that we kind of base it. So based off your time zone, that is in 17 minutes, everyone. But I did want to give that heads up to everyone that if you hear a weird noise, or if you hear a weird noise at home, that's what it is. It's a test. If you live in the U.S. Test Emergency นะครับ But we do have a lot to talk about here. Okay, We do สาระ want to talk about Season 2, of course, with Season of Blood. Overview Quality And of go Life through all update the gameplay ข่าว mechanics, แล้ว a ก็ little bit about the ช่วงตอบ story, คำถาม some of เหมือนเดิมนะทุกคน the new elements. วิธีการรันของไลฟ์นี้นะครับหรือว่าคลิปย้อนหลังนี้ที่จะอัปโหลดลงไปในช anel เนี่ยนะครับเราจะไม่ตามเวลาจริงเป๊ะๆนะบางทีผมจะมีการหยุดพูดหยุดอธิบายเพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับลำดับความเป็นไปของคอนเทนต์นะครับแบบละเอียดมากขึ้นนะกว่าที่จะปล่อยผ่านออกไปแปลสดๆพร้อมกันไปด้วยก็จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับไลฟ์นี้จะจบที่หลังไลฟ์จริงเพราะฉะนั้นคอนเทนต์บางอย่างเขาอาจจะพูดไปแล้วอีก5 นาทีผมเพิ่งพูดอย่างเงี้ยนะสำหรับคนที่ดูสดก็อาจจะช้ากว่าช่อง channel อื่นในโลกนิดนึงนะครับแต่ว่าเพื่อความเข้าใจที่ดีผมคิดว่าเราใช้วิธีนี้แล้วกันนะ that are coming within this season, since we're now coming really close to Season of Blood, which is coming out on October 17th. And of course, Season of the Malignant will also be ending on October 17th. โอเคนะครับประกาศวันที่เริ่มแล้วนะครับไม่มีการพักระหว่างซีซั่นนะเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับไม่มีการพักระหว่างซีซั่น Season of Malignant จบวันที่ 17 ตุลานะครับเวลาอเมริกันนะครับแล้วก็ Season of Blood ก็จะมาวันเดียวกันเลยนะครับก็คือวันที่ 17 ตุลาเลยไม่มีให้เราพักรอเบรกเลยนะฮะเปลี่ยนเลย So it'll be a season transition for players between both seasons. And then we have a bunch of gameplay updates and quality of life updates to actually go through a ton, like
we expect this actual developer update live stream to go for about 2 hours. สวัสดีทุกคนที่เข้า Because มา we แล้ว do ด้วย need to go through a ton of items with everyone. And then we have some news and announcements to make regarding Diablo 4 towards the end. And of course, we have our Q&A, which will be taking questions from Twitch chat. And then I know we actually have some questions from the forums because we had started a forum thread earlier this week or late last week regarding the developer update live stream. So I do know that we do want to kick it off with a little bit about season 2. Yeah. So the interaction with the Lawless Blood. I know that we just watched the video together where we talked about the season of blood, but in season 2, the players are going to be confronting a new villain who's begun to like surface ตัว throughout โกงตัวใหม่ throughout ที่เข้ามาใน Sanctuary. ซีซั่น A character สอ named ง Lord Zir, this Lord ancient Zir. vampire who's awoken recently and เป็น begun แวม to ไพร์ like โบราณที่เพิ่งฟื้น gather ขึ้น all มา of จากการ these vampire cultists and บรร other ทม followers to his banner in an effort to like kind of overtake Sanctuary and แล้วพยายาม achieve จะ his ยึด own aims Sanctuary across the world. เพื่อจะ Now, ทำตาม while เป้าห the มายของตัว player เอง is progressing through ตาม the ตัว season, โกง there's ทั่ว going to ไป be a แห new ละ character named Eris, who I think we have. Yeah, Right. yeah. So you're going to meet Eris during the NPC course of ที่ the ดำเนิน season. เรื่องนะ Eris Eris is a vampire hunter Vampire who's hunter been trying to like thwart Lord Zir for the past like the past few weeks and months. Trying to hunt them down and try to eliminate them entirely. She's not having great luck sort of investigating the cult. She needs more help. The player is going to kind of enter the picture, but as part of the story, as the player is progressing through the season, mild spoiler here, but the player is going to contract vampirism. Now, Okay. but due to the strange nature ปัญหา of the interaction with the Lawless Blood in the ปัญหาของการที่เราเข้าไปอยู่ในเนื้อเรื่องครั้งนี้ก็คือเราจะโดนแวมไพร์กัดนะครับแวมไพร์ฮันเตอร์ทำงานคู่กับลูกครึ่งแวมไพร์แบบเรานะครับซึ่งเขาก็จะมองเราเป็นเบี้ยหมานะครับเขาก็จะไม่ใจดีกับเราเหมือนในตัวของซีซั่นที่แล้วนะแต่ก็ประมาณนั้นแหละ player character, they're going to be able to resist some of the effects of Lord Zir's influence, and instead gain all of those same powers without those detriments. แต่ด้วยความที่เราเป็นพระเอกนะครับทุกคนที่เล่นเกมที่ซื้อเกมมาเราเป็นพระเอกเราก็จะไม่เหมือนเป็นแวมไพร์ผิดดิบโง่ๆที่เป็นลูกน้องของลอร์เซียนะครับเราจะเป็นแวมไพร์ที่ควบคุมตัวเองได้เราได้พลังเหมือนกับแวมไพร์ลูกน้องกระจอกทุกอย่างเราสามารถใช้พลังได้ตามลำดับขั้นแต่เราไม่โดนตัวโกงครอบงำแค่นั้นเอง That are holding back other creatures, which can be really, really cool. But Eris is going to be fairly nervous about this, as she's only ever seen anyone who ends up actually contracting vampirism this way end up following and serving Lord Zir in the end, regardless of their intentions overall, which we'll we dig more into a little bit later on. ซึ่งนะครับด้วยความที่เขาเป็นแวมไพร์ฮันเตอร์นะไอตัว Aris ตัว NPC ดำเนินเรื่องเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยสงสารเรานะครับเขาก็จะใช้ประโยชน์เราจนกว่าเราจะกลายเป็นลูกน้องของลอร์เซียโดยสมบูรณ์ Enemies and such. But this represents this really interesting new character that you'll be able to like work with as you're kind of following the quest line of the season. So as you're going through these things, you'll be kind of going across all of the world. And I know, Antonio, we talked about how, or rather we had talked before about how there are a number of dungeons we added with the season, right. And like you kind of go into some of those part of the quest line. Yeah, so we have new dungeons that are part of the quest line. ที่กว่าเดิมนิดนึงนะครับก็คือจากการที่ซีซั่นออฟมาลิกนั้นมีการใช้ดันเจียนเก่าประตูดันเจียนเก่านะครับแค่เปลี่ยนเป็นดันเจียนมาลิกนั้นอันนี้ก็อาจจะใช้ธีมคล้ายๆเดิมนะครับก็คือเหมือนเป็นการล้างดันเจียนที่อยู่ในโอเวอร์เวิลด์บางส่วนออกไปแล้วก็แอดเป็นดันเจียนที่เป็นดันเจียนของเควสไลน์นั้นๆเข้ามานะครับซึ่งจะเปิดให้เราเล่นหลังจากเควสไลน์จบแล้วไหมก็ไม่รู้อันนี้เราต้องมาดู You can explore crypts. There's a really cool dungeon at the end when you are going to confront Zir for the final battle. And in addition to that, throughout the story, you will be revisiting some old places that are a bit different now that Zir's minions have come and taken over. Yeah. So I've ความฮาอย่างหนึ่งนะครับก็คือมินิแมปบนขวานะก็ยังเป็นรูปดันเจียนใบไม้อยู่นะครับเปลี่ยนซีซั่นแล้วรบกวนเปลี่ยนด้วย I think we're seeing some of the dungeon stuff here. Yep. So the new dungeons in the quest line are pretty cool, particularly that finale that you called out, like when you're getting to sort of get a chance to, once you've tracked down Lord Zir with Eris and you get a chance to really confront him in his lair. และแน่นอนนะเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆตอนสุดท้ายเราก็จะได้สู้กับลอร์ดเซียนะครับมหาเทพแวมไพร์ดึกดำบรรพ์นะreally cool ครับ really cool นะครับเขาโฆษณาไว้ Those are some pretty epic moments that we don't want to actually show on stream just no now. Spoilers. No spoilers for for all that stuff just yet. ก็ยังไม่อยากให้เราดูนะเดี๋ยวจะส Definitely ปอย a lot กัน of ไป things to look forward to.
So the player's going to meet other characters as well. เอฟเฟกต์มอนสเตอร์ที่เป็นลูกน้องของแวมไพร์อย่างหนึ่งต้องชมนะครับหน้าตาไม่เหมือนมอนสเตอร์ที่ผมเคยเห็นในเกมหรือถ้าใครเคยเห็นมอนสเตอร์พวกนี้ในเกมก็ช่วยบอกผมหน่อยผมอาจจะลืมอาจจะหากซ้อมไปเยอะแต่เข้าใจว่าเป็นมอนสเตอร์ล็อตใหม่ที่แอดเข้ามาเพื่อซีซั่นนี้โดยเฉพาะงั้นก็เปลี่ยนอารมณ์บรรยากาศการฟาร์มไปเนาะดันเจียนไกรเดอร์สู้กับมอนสเตอร์เดิมๆทุกซีซั่นมันก็น่าเบื่อนะก็อย่างน้อยเควสไลน์ก็มีมอนสเตอร์แบบอื่นก็ดูดีAs they're progressing through the season, there are other allies they kind of are going to meet. They're going to learn more about Lord Zier's plans overall. แต่จริงๆมันเป็นแค่สีเอฟเฟกต์ What his real intentions are for Sanctuary as all of this is going on. So that's kind of like the high level of what's happening in the world. Basically, Lord Zier and his army of vampiric cultists are trying to take everything over, and that manifests in a bunch of different ways throughout the season. But I think the first thing I really want to talk about, or the next thing I want to talk about, are the mechanics, like what you're going to be doing during the season to kind of gain power and such. So we talk about the fantasy of the season is that the player is basically becoming part vampire during the course of of the season of blood. And part of that comes down to making sure that we have cool vampiric powers for players to เมคานิกแรกที่เราจะได้เจอกันนะครับก็คือ Vampiric Power นะซึ่งเป็นหน้าใหม่โอเคเป็น UI ใหม่ที่เปิดเข้ามาในหน้าตัวละครนะครับแล้วก็ให้เราเลือกพลังได้5อย่างใส่ผสมกันเข้าไปดูดี to collect and use. So what we see here is our vampiric power user. อันแรกนะครับ Terror ตัวอย่างนะวางไปใน Sanguine Circle ก็คือไอ้วงกลม5ดาวแฉกอันนี้ที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยเวลาโดนโจมตีเราจะมีโอกาส 10% ที่จะเฟียร์ศัตรู Slow 80% 2 วิแล้วก็การันตีที่จะ Overpower ใส่ศัตรูที่ติดเฟียร์อย่างที่บอกนะครับมีคนถามผมเมื่อนานมาแล้วตอนที่เรายังเล่น Diablo กันรัวๆแล้วข่าวซีซั่น2ออกมาว่ามันจะชื่อ Season of Blood คนถามผมว่าผมจะเล่นคลาสอะไรเป็นคลาสแรกผมตอบได้อย่างมั่นใจผมจะเล่น Blood Necromancer Overpower ต้องเกิดและเอฟเฟกต์แรกมาถึงก็เล่นการันตี Overpower ละเพราะฉะนั้นผมเริ่มรู้สึกดีขึ้นแต่ถ้าไม่ปรับ Overpower เลยก็เล่นไม่ได้อยู่ดีนะก็ต้องดูกัน interface. It's the way the players are going to be able to collect a lot of powers as they're progressing through the season, and then slot them into the circular UI above. So throughout the season, players are going to be able to acquire up to 22 vampiric powers. พลังทั้งหมดนะครับที่มีให้เราเลือกใช้ก็มีทั้งหมด22แบบเราเลือกใช้ครั้งละ5แบบด้วยกันเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าสุดท้ายเมตาก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่อย่างน้อย22เลือก5นะครับก็ดูเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างเยอะเข้าใจว่าด้วยความที่มันเป็นพลังทางเดียวกันนะครับจะต่างจาก Malignant ที่มีการล็อกคลาสนะเชื่อว่าพลัง Vampiric Power พวกเนี้ยนะจะไม่ล็อกคลาสเพราะฉะนั้นคลาสอะไรก็สามารถเลือกใช้พลัง5อย่างจาก22อย่างนี้ได้นะครับ as they play. And these are designed such that they are, unlike in Season 1 where with Malignant Hearts we had a lot อย่างหนึ่งนะครับซึ่งก็จะทำให้ไม่โกงเกมจนเกินไปนะครับอยากให้เราสังเกต2จุดด้วยกันก็คือตัววงกลม5แฉกด้านบนเนี่ยนะครับจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปเหมือนมงกุฎรูปถ้วยแล้วก็รูปหัวกะโหลกนะครับไอ้ตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เราโปรเกรสจากเควสเนื้อเรื่องนะครับถ้าเราโปรเกรสเควสเนื้อเรื่องหรือไปเก็บออบเจกตีฟจนครบเราก็จะได้ของพวกนั้นมาและนั่นคือตัวลิมิตพลังแวมพิริกของเราว่าเราจะใช้พลังแวมพิริกได้เยอะน้อยขนาดหรืออันที่ดีมากขนาดไหนเพราะพลังแต่ละอันเนี่ยจะมี activation cost อยู่ตรงกลางหน้าจอนะตอนนี้เลยนะครับก็คือรูปมงกุฎหรือรูปหนามๆอะไรที่ผมบอกเนี่ยนะฮะรูปชาลิฟนะรูปถ้วยแล้วก็รูปกะโหลกที่แตกต่างกันออกไปเพราะงั้นไม่ใช่ว่าเราจะใช้5อันที่โกงที่สุดในเกมได้เพราะก็เชื่อว่าพลังที่โกงนะครับก็มากับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งก็คือมากับ activation cost ที่สูงนั่นเองนะครับ a lot of very class-specific hearts baked in. We tried to make sure that the vampiric powers that players collect in Season 2 are all class agnostic in nature, so that there's just more combinations and things. ตัวอย่างพลังเพิ่มก็มาอีกนะครับ Blood Boil นะเวลา Overpower ใส่ศัตรูนะครับเราจะสร้าง Volatile Blood Drop นะครับเป็นหยดเลือดพิษไม่พิษหรอกเป็นหยดเลือดแบบที่ทำดาเมจได้นะการที่เราวิ่งไปเก็บหยดเลือดพวกนี้มันจะระเบิดนะครับทำดาเมจฟิสิกอลรอบๆตัวนะฮะทุก45วิสกิลต่อไปที่ใช้การันตี Overpower แหมค่อนข้างปูทางมาว่า
Overpower ต้องมาใช่ไหมและดูคอสนะครับ6นะถ้วย0มงกุฎ0กะโหลก6 Vampiric Power A Curse Touch นะครับ Lucky Hit มีโอกาส 50% ที่จะวาง Vampiric Curse นะครับใส่ศัตรูจะมีโอกาส 15% ที่จะกระจาย Vampiric Curse ไปโดนตัวอื่น Vampiric Curse นะครับจะสะสมวิญญาณทำดาเมจ 200% เพิ่มขึ้นโอเคอันต่อไป Metamorphosis นะครับหลังจากเรา evade ได้นะครับ Space Bar นะหลังจากเรา Space Bar หลบสกิลได้เราจะกลายเป็นกลุ่มควันค้างคาวนะครับ Unstoppable ไม่ติด CC 3 วิแล้วก็ศัตรูที่อยู่ระหว่างทางที่เราวิ่งไปจะรับ Damage Physical นะครับแล้วก็โดนสาปให้ติด Vampiric Curse ด้วยก็ดูมีอะไรน่าสนใจหลายอย่างเหมือนกันนะ Things for players to select from and play with as they're thinking about their build. And yeah, so we have a few of these shown up right here. They come with a few different varieties in terms. ขอนิดนึงคุณเจษดานะครับไม่ได้เล่นก่อนซีซั่น1เข้ามาเรียนรู้เยอะใหม่ไหมไม่ครับไม่มีอะไรที่ต่อเนื่องจากซีซั่น1เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีช่วงที่ต้องเรียนรู้เยอะครับผม The level of power of them, and each of them have a pact cost. Well, I will talk about a little bit more in just a moment. But you see these pact costs listed at the bottom. Players need to acquire certain armor pieces that have these packs associated with them in order to fuel these. Again, which I'll talk about. ก็อย่างที่บอกพลังในการเปิดใช้จะต่างกันออกไปนะบางอันเนี่ยไอ้ Blood Boy อะไรเนี่ยซึ่งดูโกงมากนะครับการันตี Overpower นู่นนี่นั่นก็ใช้หัวกะโหลก6ซึ่งหัวกะโหลกมันเต็ม6เพราะฉะนั้นการผสมผสานคอมโบนี้นะครับมันก็จะส่งผลต่อการเล่นของคุณด้วยแล้วก็จะเกิดเมตาขึ้นแน่นอนแหละเพราะฉะนั้นก็ข้อเสียก็คือความที่มันค่อนข้าง specific ตัวเลขมันฟิกไว้แน่นขนาดนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดเมตาบิลที่หลากหลายมากนักนะครับแต่เราก็เห็นแหละว่าซีซั่นนี้นะครับดูจากตัวอย่างที่มีนะ1 ใน 3เนี่ยน่าจะเป็นพลังที่เกี่ยวกับ Overpower เพราะฉะนั้นบิลที่อาจจะไม่ค่อยดังนะครับอย่างเช่นพวก Blood Necromancer นะครับหรือว่าหมีทุบนะครับก็ยังไม่ดังอีกหรอหมีทุบยังนะครับเพราะ Overpower มันค่อนข้างด้อยและคลาสอื่นสกิลอื่นที่ Overpower ได้น่าจะได้รับการกระตุ้นให้ถูกเล่นมากขึ้นนะครับแน่นอนการใช้สกิลธรรมดาวางเคิร์สเพื่อช่วยทำดาเมจเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็ยังทำได้อยู่แต่ว่าค่อนข้างชัดเจนว่าดันไปทางไหน Take a look at maybe a couple of these powers themselves real fast. Yeah, so here's one. So players can have a vampiric power they get as they're progressing through the season where ไอ้แดงๆบนหัวนั่นก็คือ Vampiric Curse นะครับ their evade allows them to turn to like a cloud of bats, and it also makes them unstoppable for a few seconds after they use it at the same time. And it's a way for the player to deliver a new effect that you can get throughout the season, which is called Vampiric Curse. So when you see that red effect above a lot of the creatures that the player is fighting, they're under the effects of Vampiric Curse. And if you kill them while that effect is active on those creatures, you get to steal their souls and bind them to you for a short period of time, up to 8 of them at a time. And then when you choose to use a defensive ability on your character, you unleash all of these souls. As you can see here, these missiles, like these spirit missiles that fly out and hit lots of different creatures as you're playing through. So it kind of gives you this opportunity as you're going through packs and dungeons or elsewhere to kind of stack these up and use them to quickly burn down groups or elites that you might have to come across. วิธีการทำงานของเจ้าตัว Vampiric Curse อันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็คือเห็นตัวที่มีหน้าแดงๆอยู่บนหัวใช่ไหมครับไอ้พวกนี้คือโดน Curse เวลาเราฆ่าตัวละครที่ติด Curse ในขณะที่ Curse ยังไม่หมดระยะเนี่ยเราจะสะสมวิญญาณของตัวละครพวกนั้นได้นะครับสูงสุด8ตัวและทุกครั้งเวลาที่คุณกดใช้สกิลป้องกันชนิดใดก็ตามของบิลคุณนะครับมันจะระเบิดนะครับ Curse นั้นออกไปแล้วก็เพิ่มดาเมจให้เป็นการจุ๊กนะครับเป็นการนูบศัตรูตัวหนึ่งที่เราต้องการอาจจะเป็นบอสอาจจะเป็นอีลิทอาจจะเป็นอะไรแบบนี้ได้นะ as you're playing. There's other cool things you'll get, like there's abilities for based on other uses and other things where you can like have. We have this like where the bats come down, attack your enemies. And then many other powers. We talked about like there was an overpower power we showed before. There's another one here that is more focused on channeling skills. Yeah, here it is. So when you start using channeling skills, you'll be able to drop this pool of blood around you, which gives you some extra protection. It also enhances all the damage that you deal while you're nearby. Incinerate นะครับฟันธงยังไงซีซั่นนี้ Incinerate ก็เล่นไม่ได้แต่ว่าเขาจะโฆษณาว่ามีพลังนึงถ้าคุณใช้สกิลประเภท Channeling นะครับสกิลที่ต้องกดชาร์จ Whirlwind ใต้พื้นเนี่ยนะครับมันจะมีบ่อเลือดและทำให้ตัวละครเราถึกขึ้นเป็น Layer Defense ที่เพิ่มขึ้นมา
by. So this is going to be able to fire when you're using like any kind of channeling skill and enhance those channeling skills. It just gives you a bit more positional gameplay to be thinking about when you're playing into this build. So pretty fun ways for you to kind of maximize and get extra damage rather from a channeling build for a class. Yeah, I think one of the things that's cool about the vampiric that I like about the vampiric curse is that there are a few different ways, a few different things that can trigger it, and a few different ways to key off it. And so a lot of these vampiric powers have interactions with that curse. It kind of forms a unifying thread in some ways. Yeah, absolutely. We think it's a really cool extra ability for players to play with, and being able to trigger it in different ways is very fun, we think. So the next thing I want to talk about was actually how you're able to fuel your vampiric powers, those packs I talked about before. So if you look here in the inventory screen, you'll see that that all of the armor pieces that players are collecting are going to have a set number of packs associated with them. So you see here on the items themselves, like they all have these small symbols off on the left-hand side. Yeah. อันนี้น่าสนใจมากทีนี้ไอตัว Max ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะเป็นเควสเนื้อเรื่องให้เราเก็บคุณเต่าวันที่17ครับผมเข้าใจว่ามันจะเป็นเควสเนื้อเรื่องให้เราเก็บไอ้3อันเนี่ยไอ้รูปมงกุฎกะโหลกถ้วยเนี่ยแต่ปรากฏว่ามันจะมาจากชุดที่เราใส่นะครับในชุดที่เราใส่เนี่ยลองซูมดูนะครับตรงหมวกตรงเสื้อตรงถุงมือตรงกางเกงตรงรองเท้าเนี่ยใต้รูปเนี่ยนอกจากตรงระดับตีบวกแล้วเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เล็กๆนะครับเป็นรูปไอ้มงกุฎไอ้ถ้วยไอ้หัวกะโหลกเนี่ยอยู่แล้วมันก็จะนับผลรวมของสแต็กเหล่านั้นหรือว่าแพ็คเหล่านั้นนะครับแล้วก็ดูว่าเราจะใช้สกิลรวมกันได้เท่าไหร่นะ underneath them, or rather. And these represent the various packs that players can collect of the 3 different types to fuel all the vampiric powers they can collect. Because ultimately, you want to gather all your vampiric powers, you want to level them all up to level 3 to make them as strong as you can get them. ในตัว Vampiric Power นี่แต่ละอันก็อัพเลเวลได้ด้วยนะครับ3เลเวล And then you want to make sure that you can fuel all of those vampiric powers so you can have all 5 slotted that you really care about. And to do that, you need to make sure that you've got the right kinds of armor pieces available. The packs are only going toแล้วสมมุติว่าเราดรอปของมานะครับไม่มีไอ้สัญลักษณ์นั้นอยู่ในชุดเลยเนี่ยเราก็ผสมพลังไม่ได้หรือเปล่าเปล่ามันจะมีเหรียญแบบนี้นะครับเป็นของคราฟที่จะมากับซีซั่นใหม่เหรียญของหมวกนะครับเหรียญของกระโหลกเหรียญของถ้วยเราสามารถใช้เหรียญพวกนี้แอดสัญลักษณ์ต่างๆเข้าไปได้เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ล็อกบิลขนาดนั้นนะตอนแรกผมเข้าใจว่าไอ้ค่าพวกนี้มันล็อกว่าอันนี้ต้องมี5อันอันนี้ต้องมี6อันอันนี้ต้องมี8อันแต่ปรากฏว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่อะไรเองเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูมาก่อนว่าพลัง5อันที่เราอยากใช้เนี่ยใช้สัญลักษณ์แต่ละอันเท่าไหร่สรุปผลรวมแล้วก็ค่อยเอาเหรียญคราฟเนี่ยนะครับแพ็คพวกนี้ยัดใส่เข้าไปในชุดนะคลิกขวายัดใส่เข้าไปในชุดเพื่อเพิ่มจำนวนแต้มสูงสุดที่เรามีได้ในแพ็คนั้นๆเพื่อให้มันพอดีกับบิลที่เราอยากเล่นก็ดูค่อนข้างหลากหลายดีThey can appear in armor, they don't appear on jewelry or on weapons, just on armor pieces. แล้วก็ไอ้แพ็คพวกนี้นะครับโชว์เฉพาะในชุดนะไม่อยู่บนอาวุธนะครับอาวุธหลักอาวุธรองไม่มีเครื่องประดับไม่มีนะครับ But and I should say every armor piece that drops during the course of the Season of Blood will always have packs associated with them as well. So you're not looking for items that are going to have. It's not rare in that way. And as the player progresses through the season, they're going to also gain these new items they're able to collect from completing various content types. We'll talk a little bit more about it. นะไอเทมทุกอย่างนะครับที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยนะที่เป็นชุดของเราเนี่ยนะครับเวลาดรอปมาจากโลกเนี่ย Overworld Dungeon เนี่ยจะมีแพ็คพวกเนี้ยสุ่มติดมาแล้วด้วยนะครับไม่ใช่ของหายากเพราะฉะนั้นอารมณ์ประมาณเหมือนสร้อยกับมาลิกแนนแหวนกับมาลิกแนนของซีซั่นที่แล้วเลยก็คือมีรูสีติดมาแล้วเราแค่แอดเพิ่มได้ But these allow players to basically remove packs from items. They allow them to eject new packs into items up to the pack limit, which is based upon the tier of content the players play. ของพวกนี้ดรอปครับคุณอำไพเหรียญแพ็คพวกนี้ดรอป as you go into Ancestral. ดรอปได้ So as you're progressing through, you can get more of these packs, and you have a lot more control over your ultimate pack loadout on your items as you collect more and more of these consumables that you can use to kind of modify and update your items. So we're really excited about this. Great ways to get these are going and completing other, like I mentioned, the Blood Harvest in the video. We'll talk a little bit more about in a minute. But killing Blood Seekers is a way to get these in a really good way. So there's lots of ways to kind of น่าสนใจมากนะครับวิธีการได้เหรียญนะง่ายที่สุดนะครับเมื่อกี้ developer บอกนะครับคือการลงอีเวนต์ใหม่นะครับที่จะชื่อว่า Blood Harvest นะครับที่จะเข้ามากับซีซั่น2นี้นะแล้วก็เครื่องชุด1ชิ้นนะครับสามารถใส่แพ็คได้4สล็อต
นะเพราะฉะนั้นเรามี5ชิ้นเราก็ใส่ได้20สล็อตเพราะฉะนั้นคอมบิเนชันระหว่าง5สกิลสมมุติสกิลหนึ่งใช้6แล้วเรามี20สล็อตสกิลดีๆใช้6สกิลไม่ค่อยดีอาจจะใช้น้อยกว่านั้นผมคิดว่าเราน่าจะทำบิลที่น่าสนใจออกมาได้ค่อนข้างเยอะตรง Inventory มีแท็บแยกด้วยใช่ที่เป็นรูปใบไม้สีเขียวใช่ kind of grab these. So that is that's kind of like the very high level. We'll talk more about about like other things you'll be doing to gain those vampire powers. We get to some of the other sections of when we're talking about season 2. But there's also a lot of new enemies and things we're adding as part of season 2 as well. Enemy Family ใหม่นะครับนะผมไม่ได้คิดไปเองจริงๆด้วยEnemy Family ก็คือตระกูลของมอนสเตอร์ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนว่าในโลก Diablo ซีซั่น1หรือก่อนซีซั่น1มันมีมอนสเตอร์ตระกูลแวมไพร์อยู่แล้วนะครับแต่เราจะมีตระกูลมอนสเตอร์ใหม่เพิ่มขึ้นซึ่งตระกูลมอนสเตอร์มันแตกต่างจากมอนสเตอร์ที่ใหม่ยังไงนะหลายคนที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้อาจจะสงสัยตระกูลมอนสเตอร์แน่นอนมาเป็นธีมของมอนสเตอร์ในกลุ่มนั้นและของที่ดรอปปกติเนี่ยเวลาเราเล่น Diablo นะครับ Diablo 4เนี่ยของที่ดรอปมันจะเป็นระบบ Smart Loot ก็คือของประมาณ 80% ที่คุณดรอปจะเป็นของที่คลาสคุณใช้ได้อีก 20% เนี่ยจะเป็นของสุ่มซึ่งของสุ่มนั้นเนี่ยมันจะมีผลเยอะนะครับว่าคุณไปดรอปมาจากมอนสเตอร์ตระกูลไหนอย่างเช่นตระกูลโจรนะครับมอนสเตอร์ที่เป็น Thief Family เนี่ยนะครับมันก็จะดรอปหน้าไม้เยอะถ้าคุณอยากฟาร์มหน้าไม้คุณก็ไปฆ่ามอนสเตอร์ในดันเจียนที่มีมอนสเตอร์กลุ่มนี้เยอะๆเพราะฉะนั้นใน Season of Blood ก็จะมีEnemy Family ใหม่นะครับเข้ามาด้วยมาดูกันว่าแฟมอะไรนะครับ So as part of season 2, we actually added a bunch of new monsters. Lord Zier has a ton of different minions that will be all throughout the continent. First, we have here our shadow vampires. Shadow Vampire These guys are not your typical flavor of vampires. ไม่ใช่กูทั่วไปที่เราเจอถ้าใครเล่น Diablo มาเยอะก็จะรู้ว่ามีมอนสเตอร์ที่เรียกว่ากูใช่ไหมครับไอตัวขาวๆหัวโล้นๆวิ่งเป็นฝูงสเกเลตันสเกเลตันเดียวกันใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มีรายละเอียดเพิ่ม They have a bunch of really cool new attacks. สเกเลตันเดียวกันกับมอนสเตอร์ที่มีอยู่แล้วแต่มีรายละเอียดเพิ่มถือว่าตัวใหม่ You'll see them all over the overworld. You'll see them in a variety of dungeons. Paired with these guys, we also have our blood skeletons. These guys are kind of similar to สเกเลตันเดียวกันแต่ใหม่our regular skeletons, but they also come with new attacks that allow you to have new counterplay and techniques in order to defeat them and ใหม่ก็ใหม่เอาเป็นว่าสกินใหม่ get around them. อย่างหนึ่งที่ไม่ใช่แค่ว่าตัวมันหน้าตาไม่เหมือนเดิมสิ่งไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยสกิลเซตมันต่างด้วยเพราะฉะนั้นอารมณ์เปลี่ยนแล้วเวลาเราสู้มันก็จะไม่ได้แบบใช้ท่าเดิมที่เพื่อนร่วมชะตากรรมที่ใช้สกินเดียวกันคนละสีนะใช้เพราะฉะนั้นอารมณ์เวลาสู้ไม่เหมือนเดิม So be prepared for that. Yeah, they have like a little bit more area denial baked into their Right, kits, right? As you're fighting some of the blood skeletons. Yeah, you definitely want to watch where you step, like when you're engaging with these guys. Yeah, and the vampires have like these cool things where they occasionally drop these like giant like heart-like lumps on the ground, and sometimes they'll be able to trigger shields off of these things. So you kind of like change your target priority as you're going through spaces where you have to fight shadow vampires frequently to make sure that you're knocking these things out to prevent those shields from being applied. So yeah, there's some cool things. อีกแล้วนะครับมีเอฟเฟกต์ที่มากับมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ดรอปพื้นอีกแล้วนะครับแต่รอบนี้ไม่ระเบิดไม่มอนสเตอร์ตายแล้วระเบิดนะแต่มันจะดรอปอะไรบางอย่างไว้แล้วถ้าเราไม่อินเทอร์แอคกับมันเราก็จะแย่ React to as part of this. But of course that's not even the only creature, right? Because there's the man himself, right? ขอความคิดเห็นส่วนตัวนิดนึงนะครับผมไม่เข้าใจว่าเกม ARPG ทำไมชอบให้เอฟเฟกต์on death นะครับเอฟเฟกต์เวลาตายเอฟเฟกต์วางพื้นเยอะขนาดนั้นนะครับมันไม่ใช่พาร์ทที่สนุกของ ARPG สำหรับผมนะ Yeah. So monster มันตาย we แล้ว also have Lord Zier. Here he is on his throne. ดูหน้าตัวโกงหลักของเราหน่อย He is the mastermind. ลอร์ดเสียนะครับลอร์ดเสียไม่เกี่ยวกับประเทศอะไรใดๆทั้งสิ้นลอร์ดเสียนั่งอยู่บนบัลลังก์ You will be facing off with him throughout the season and during the end of the season. He is our big bad evil guy, and coming along with him are his lieutenants, the Bloodseekers. Oh yeah, the Bloodseekers. So Bloodseekers. นะแน่นอนครับที่จะมา
มีพระราชามาตัวเดียวไม่ได้นะมันต้องมีแบบองครักษ์ด้วยใช่ไหมครับลูเทนแนนต์ก็จะมีลูเทนแนนต์ที่เรียกว่ากลุ่มดัตซิกเกอร์นะครับไม่เกี่ยวอะไรกับโดตานะครับไม่ได้เป็นหมานะครับเป็นแวมไพร์ที่เหมือนคนอ่ะเหมือนผู้เล่นนะเหมือนคลาสของผู้เล่นพวกนี้ก็จะเก่งกว่ามอนสเตอร์ These ป are ก really ติ cool. So Bloodseekers are a new idea in season 2, and the concept here is that like as the player has been is sort of protected a little bit by Lilith's blood in this way, that they're not able to be controlled by Lord Zir after they contract vampirism under his in his forces. There are other heroes who've gone out there that don't have that same level of protection. ที่มาของไอ้พวก Bloodseeker พวกนี้ก็คือมันเคยเป็นผู้เล่นแบบเรานะครับจนกระทั่งวันหนึ่งมันโดนธนูยิงเข้าที่หัวเข่าแล้วก็สูญเสียความเป็นตัวเองไปมอบตัวให้กับพลังของแวมไพร์แล้วก็กลายเป็นโมเดลผู้เล่นแบบพวก Sorcerer Rogue อะไรเงี้ยที่เป็นแวมไพร์ You've gone out there trying to stop Lord Zir, trying to stop the vampiric advances, and they have fallen victim to the blood cults and to Lord Zir's forces that way. And for those characters, now you've got vampiric sorceresses, you've got vampiric barbarians, you've got these bloodseekers out there looking to kill you, the player. So as you're progressing through, you'll be dealing with enemy rogues, you'll be dealing with enemy druids and necromancers as you're playing, and dealing with their specific like spells and kits that we've created for the season for players to interact with. And honestly, finding bloodseekers is great because these guys are just blood bags. You know, they have a really, really good chance to drop potent blood. And potent blood is going to be a currency that you're going to be collecting through the season. You'll be able to use to basically upgrade powers that you already have, your vampiric powers, and unlock new ones that are available through the vampiric power UI. So really, whenever you find blood ซึ่งไอ้พวกตัวละครพวกนี้นะครับมินิบอสพวกนี้ Bloodseeker เนี่ยก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่เราอยากจะสู้ด้วยบ่อยๆเพราะว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่จะดรอป currency ที่เราเอาไปใช้เพื่ออัปเกรดพลัง vampiric power ของเราหรือปลดล็อก vampiric power ใหม่ที่เรายังไม่มีนะครับก็นั่นแหละนะมีมาให้สู้นะก็ถ้ามันใช้สกิลแบบเดียวกับเราได้บวกกับพลังแวมไพร์มันก็น่าจะเป็นการสู้ที่ดีเนาะอารมณ์เหมือนประมาณ PVP แต่อีกฝ่ายเป็นบอทแล้วก็เราก็โชว์ความเก่งของเราอาจจะไม่เก่งมากเวลาสู้กับคนอื่นเวลาเราสู้กับบอทของคนบอทที่เป็นเหมือนคนเราอาจจะโชว์เทพก็โอเค You want to take them out because they are first they're pretty fun to fight, they're a little challenging, but they also have the ability to give you big upgrades for your vampiric powers, and they can jump you too, right? So like we make sure bloodseekers are. You'll find them in the world, particularly like in Blood Harvest. We'll talk about that again. I keep saying we'll talk about things in a minute, but there are lots of chances to get them to fight them in Blood Harvest. But you can also find them in dungeons and stuff too, right? Yeah, so you can see them in the overworld, but they will also invade you in dungeons. So don't let them catch you slipping. เขากำลังบอกว่าพวก Bloodseeker พวกนี้จำเราได้นะครับจำกันก็คือเหมือนแบบนักเลงโดดต่อยกันนะครับอยู่ดีก็มาไม่รู้ตัวเราฟาร์มอยู่เหมือนบูชเชอร์อย่างเงี้ยบูชเชอร์แม่ง fresh meat เข้ามาใช่ไหมไอ้พวก Bloodseeker พวกนี้ก็ทำได้เหมือนกันเราฟาร์มอยู่ชิว Bloodseeker แม่งโดดเข้ามาฆ่าเราก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าส่วนแม่ Bloodseeker ก็จะเจอบนอีเวนท์ที่ชื่อว่า Blood Harvest นะครับจะเจอบ่อยนะแต่ใน Overworld ทั่วไปคุณวิ่งดันเจียนอยู่คุณวิ่งส่งเควสธรรมดาอยู่คุณก็มีโอกาสเจอได้ They will be all over finding you when you least expect it. Yeah. So you just as you're passing through a dungeon, you will have a barbarian jump on you, whirlwind, all trying to slow you down, right, and causing problems. Yeah, very, very fun. So yeah, a lot of new enemy types as part of the new season. So then I guess next thing is finally it's time to talk about Blood Harvest. Yeah. Okay. So I mentioned before that Lord Zir is taking over Sanctuary, and Blood Harvest is really the อย่างที่ผมคาดการไว้นะครับ Blood Harvest อีเวนต์ใหม่ที่จะมากับซีซั่นนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์เดียวกับ Helltide นะครับถ้าใครไม่เคยเล่น Helltide ไม่เป็นไรเข้าไปดูใน Channel จิงเจ้าแห่ ARPG นะครับสรุป Helltide ไว้ให้ฟังแล้วสั้นๆแต่สาระของมันก็คือมันจะย้อมแผนที่ส่วนหนึ่งนะครับประมาณ Legion หนึ่งนะประมาณทวีปครึ่งซีกหนึ่งให้กลายเป็นทวีปที่มีผลของอีเวนต์นั้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีเพื่อความที่แยกได้อย่างชัดเจนสีแดงคือ Helltide อีเวนต์เก่าสีเขียวฟ้าเนี่ยนะครับคือ Blood Harvest อีเวนต์ใหม่ซึ่ง Helltide เราก็จะโดนพวกมอนสเตอร์จาก Burning Hell ใช่ไหมครับบุกขึ้นมาทีนี้พอเป็น Blood Harvest ก็จะเป็นพวกเนี่ยลูกน้องลอเซียนะครับบุกเข้ามาในพื้นที่ซึ่งแน่นอนอย่างหนึ่งที่ Diablo 4ทำได้ดีมากผมต้องแวะมาชมหน่อยอาจจะเป็นน้ำไปนิดนึงนะแต่เวลาอีเวนต์พวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยถ้าใครลองดูใน Helltide นะครับ NPC ในเมืองเนี่ยมันจะเปลี่ยนที่อยู่
นะบางคนเคยเมาเหล้าอยู่ก็ไปหยิบจอบหยิบขวานมายืนอยู่หน้าประตูเมืองรอสู้กับแวมไพร์มารอสู้กับมอนสเตอร์ทีนี้ผมก็เชื่อว่าบริษัทก็ยังจะเก็บรายละเอียดตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับก็มีการสู้กับแวมไพร์โดย NPC ไม่ได้สู้จริงนะสู้หน้าเมืองแบบนี้เหมือนกัน The way that we're representing that. Now, starting right at level 1, you'll find that Lord Zir's minions have taken over broad swaths of the 5 zones in Sanctuary. And it's going to be filled with like his minions out there trying to like drain the blood from a variety of different people. There's that emergency alert. There's that emergency alert we talked about. ขอไปกับเสียงด้วยนะครับผมปิดไม่ได้นะมันเป็นเสียงของ emergency alert ที่เขากำลังทดสอบเตรียมตัวการหลบภัยของฝั่งอเมริกาอยู่ There we go. Now everyone gets to experience this together. And my phone as well. So while these events are active, or rather these activities are active, you'll find Lord Zir's armies like marching across Sanctuary, taking people hostage, taking them prisoner, draining them of blood, and just causing general havoc in these areas where there's like new propping and there's new creatures. There's lots of things to do as you're kind of going through this. So what's the difference between Blood Harvest and Helltide? Sure, there's a very เป็นคำถามที่ดีมากครับก่อนที่เราจะไปฟังคำตอบนะอะไรคือความแตกต่างระหว่าง Blood Harvest กับ Helltide เพราะทั้งหมดนอกจากสีผมแทบรู้สึกว่ามันเหมือนกันหมดเลย So yeah, that's a great question, Antonio. So obviously there's some similarities to the way that things are working in Helltide. The difference here is that first of all, it's available right away at level 1, as you're progressing. But also, while these events are active, there's always a blood harvest active across Sanctuary at any given time. Like when a blood harvest ends in one location somewhere in Sanctuary, a new one's going to pop up as Lord Zir's forces now move to a new location. And one of the cool things about blood harvest that's a little bit different than things like Helltide is that as you're kind of going through and playing, you're going to be earning a couple of new materials that you don't get elsewhere. And that is you're going to be able to earn bloodlures, which bloodlures that you'll be able to use to basically like bait bloodseekers to come to you to be able to fight packs of them as time goes on. And you're also going to be earning these vampiric keys you can use to open like prisoners like cuffs, to be able to open vampiric caches and other things out in the overworld. And one of the cool things about this is that these materials that you're collecting, these currencies that you need to kind of like do some of these activities, these don't disappear at the end of a blood harvest. So as you collect them, they stay with you from that point forward. So there's not limited progress in that way. Yeah, here's an example of a player going and using bloodlures to summon a few of the bloodseekers. โอเคนะครับความตอบก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดที่ผมคาดหวังนะแต่ว่าจะอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าเขาคิดว่ามันแตกต่างจาก Helltide อย่างไรอย่างแรกนะครับก็คือ Helltide เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในเวอร์เทียยากๆเท่านั้นแต่ Blood Harvest เนี่ยจะเริ่มมีทันทีตั้งแต่ผู้เล่นเลเวล1เพราะฉะนั้นผู้เล่นสามารถเข้าไปจอยได้ตั้งแต่เลเวล1เลยก็จะเป็นอีเวนท์ที่ไม่มีวันจบฟังไม่ผิดนะครับ Helltide เนี่ยจบปุ๊บก็รอสักพักก็จะไปขึ้นในอีกโลเคชันหนึ่งบางทีก็มีดีเลย์ชั่วโมงนึงบางทีก็มีดีเลย์น้อยกว่านั้นสำหรับ Blood Harvest ไม่มีดีเลย์สมมุติมันจบ Legion บนซ้ายจบปุ๊บล่างขวาออกเลยนั่นคือความแตกต่างแรกวนทำได้ทั้งวันถ้าอยากทำคำถามคือฟาร์มแล้วได้อะไรฟาร์มแล้วหลักๆจะได้ Currency มา2แบบ Currency ถาวรเป็นเหมือนถุงน้ำเลือดนะครับซึ่งอันเนี้ยนะเราจะเอาไปใส่แท่นบูชาเพื่อล่อให้ Blood Seeker ออกมา Blood Seeker คืออะไร Blood Seeker คือลูกน้องของหลอดเซียเมื่อกี้ที่เราต้องใช้ฟาร์มเพื่ออัปเกรดพลังของเรานะครับและอย่างที่2จะเป็นพวกกุญแจของแวมไพร์นะเอาไว้ช่วยตัวประกันในอีเวนต์Blood Harvest หรือเอาไว้เปิดกล่องแวมไพร์นะครับซึ่งมีดอทเป็นอะไรอันนี้ต้องมาฟังต่อคุณโชโกะสวัสดีครับมีอะไรปรับที่ต้องรู้ไหมอันนี้ยังอยู่คอนเทนต์ของซีซั่น2อยู่ยังไม่ไปถึงเรื่องปรับเลยin combat. So yeah, and then whirlwinding accordingly. But so that's a couple differences. And the other is there's actually another new feature they're adding in season 2, which we're calling right here. It's called Hunter's Acclaim. And as you do things in the Blood Harvest area, as you're killing bloodseekers, as you are freeing prisoners, as you're completing new Blood Harvest themed whispers that are also going to be active in those areas, you're going to be earning Hunter's Acclaim that will allow you to basically go and earn a number of other rewards. Some of the vampiric powers that you want to unlock for your character are available through the system, a few of them. And then there's lots of like potent blood you can get from the system, and then also gear as well as you're progressing. และอย่างหนึ่งนะครับก็เหมือนระบบล่าฆ่าหัวทั่วไปนะเวลาเราฆ่าแวมไพร์ในอีเวนต์พวกนี้เยอะๆนะครับความดังของเราก็จะเพิ่มขึ้นเวลาเราไปตามหมู่บ้านกับไปตามเมืองนะครับมันก็จะมีบอร์ดอยู่
โดยบอร์ดพวกนี้ก็จะสะสมพลังก็คือจำนวนแวมไพร์ที่เราฆ่าจำนวนนู่นนี่นั่นที่เราทำไว้แล้วถ้าเราได้ความดังมากพอนะครับ Hunter X Acclaim มากพอเนี่ยเราก็สามารถเลือกรับรางวัลจากบอร์ดได้ซึ่งรางวัลก็จะเป็นสมมุตินะชุด Legendary กางเกง Legendary อันนึงไม่บอกว่าพลังอะไรหรือเป็นพลังแวมพิริกอันนึงที่เรายังไม่มีเลือกรับได้ก็เป็นระบบตอบแทนของการฟาร์มในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า Blood Harvest นี้นะครับ So there's a bunch of different stuff in here for players to do. It's we're really excited to see how they level up in this experience. And the Blood Harvest occurs in addition to Helltide, right? Once you progress up into the higher world tiers, you'll still be seeing Helltides. That's absolutely right. You'll still see Helltides as well, but you'll also see higher level Blood Harvest as you get into like world tiers 3 and 4. Awesome. So we got a lot of information here about Season 2, but Season 2 also has some other components to it that actually are beyond even just like seasonal stuff. Like, and I know people may have seen in the video the discussion that we quickly brought up like before the stream actually started, which was about the new bosses that are being added in. Can you guys kind of walk through like what the new endgame boss system is going to be for players that do want to kind of experience? Endgame boss ครับระบบหนึ่งที่มีอยู่แล้วแหละ Uber Lilith ถูกปะแต่มันจะเข้ามาอีก5ตัวและ5ตัวนี้พิเศษกว่า Uber Lilith นะครับคือการฟาร์มไอ้5ตัวนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้ของ unique เยอะคำถามคือ specific ขนาดไหน unique เฉพาะคลาสบอส5ตัวเหมาะกับ5คลาสแล้วของคลาสนี้ดรอปอย่างเดียวหรือสุ่มดรอประบบดรอปเป็นยังไงอะไรยังไงวิธีการเข้าไปสู้ใช้ currency อะไรเดี๋ยวเรามาฟังกัน experience that? Yeah, absolutely. You're right that first and foremost, this is content we're adding to the Eternal Realm as well as the Seasonal Realm from this point forward. Yes. We're continuing to add more activities like this as time goes on. But there's actually, I think I have a handy dandy chart, a very designery chart to help players understand kind of what we're talking about here. So what you see here is the way that we kind of look at the content progression of Diablo 4, the way the players are playing through the experience, the sorts of activities they engage with as they play at various stages. Like in Season 1, right? Yeah, in pre-season and Season 1. Yeah. So yeah, you can think of it in that way. Our 1 to 50 experience, obviously you're leveling up initially. Maybe you're going through the campaign for the first time. You're progressing through. Eventually you get out of World Tiers 1, 2 and get into World Tier 3 after you finish the capstone. Here you get to do, you have higher level whispers to do. You get exposed to Nightmare Dungeons for the first time. You get exposed to Helltide for the first time. World boss get a little bit tougher. Legion events get a little bit tougher. We're making some changes there as well. And then eventually you get into World Tier 4, now you're getting your ancestral items, and you continue to move on through Nightmare Dungeons, and you continue on through Helltide until eventually you go and you confront Echo of Lilith, potentially, if that's one of your goals for yourself, and you try to take her out. So that's kind of like what we had in place right at launch, not even thinking about Season 1 necessarily, but that's like what the end game sort of looks like. It's a lot of Nightmare Dungeons, a lot of Helltide, right? And we've heard a lot of feedback from players, and also from our experiences playing the game. That players are looking for more milestones, they're looking for more goals, they're looking for more like things to farm, ways to make their characters powerful. So there's some big changes we're making as part of the season. โอเคนะครับสีขาวครับผมว่าเป็นตารางที่ดีมากเลยนะผมจะขอก๊อปรูปไปใช้ประกอบการอธิบายนะครับในสตรีมต่อไปถ้ามีคนถามเกี่ยวกับคอนเทนต์ของ Diablo 4สำหรับสีขาวนี่คือคอนเทนต์สำหรับต้นตอนเกมเปิดนะครับ Early Access เปิด Global Launch แล้วก็ซีซั่น1ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเห็นว่าคอนเทนต์ช่วง1ถึง50เนี่ยมันค่อนข้างมีเยอะใช่ไหมแล้ว50ถึง70มันก็จะน้อยลงยากขึ้นแต่น้อยลง71ถึง100เมื่อก่อนแทบไม่มีอะไรเลยมันแทบจะซ้ำกับ70 50ถึง70แค่มี Uber Lilith เพิ่มเข้ามานี่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฟีดแบ็กทั้งจากผมเองและผู้เล่นส่วนมากนะครับก็บอกว่าเกมมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำหลังจาก100ไปแล้วถูกไหมอันนี้พูดถูกไหมถ้าผมเล่นซีซั่น1ผมเล่นจบ100ตัวหนึ่งแล้วผมบอกว่าไม่เล่นละมันก็จบได้เลยเพราะมันไม่มีอะไรต้องทำนะครับอย่างเดียวที่ขัดขวางเรากับการเคลียร์ทุกอย่างในเกมก็คือ2อย่างแล้วกันในแม่ร้อยกับ Uber Lilith Uber Lilith บางคนสู้ได้บางคนสู้ไม่ได้แล้วแต่บิวไม่ว่ากันในแม่ร้อยซีซั่นที่แล้วโดนเนิร์ฟง่ายไม่มีอะไรให้ทำสิ่งที่เกิดขึ้นครับบอสใหม่ซึ่งเพิ่งกลับมานะบอสใหม่ที่กลับมาให้เราสู้4ตัวแล้วก็บอสซีซั่นอีก1ตัวเป็น5ตัวมันจะเป็นคอนเทนต์เป้าหมายในการฟาร์มใหม่
ซึ่งวิธีในการเข้าไปสู้กับไอ้บอส5ตัวนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกันดูตามลูกศรนะครับ Echo of a Chan ครับ Echo of a Chan ก็คือบอสจากซีซั่น1ซึ่งกระจอกมากตอนที่มันอยู่ซีซั่น1แน่นอนเกิดการเอาไป ramp up นะครับไปปรับให้มันเก่งเหมือนกับเป็น end game boss วิธีการที่เข้าไปสู้กับบอสตัวนี้แน่นอนนะครับดูจากลูกศรที่ลาก Whisper คืออะไรครับเควสต้นไม้สะสมเควสต้นไม้สะสมรางวัลจากเควสต้นไม้เรื่อยๆก็จะได้กุญแจเอาไปสู้กับ Echo of a Chan เวอร์ชันยากนะครับถ้าคุณฟาร์มดันเจี้ยนไนท์แมร์คุณก็จะได้ currency อีกแบบหนึ่งเอามาสู้ The Beast in the Ice นะครับชื่อบอสนะครับถ้าคุณลงเฮลไทบ่อยๆนะตัวมันเล็กขออ่านก่อนนะกิกอร์ The Galvanic Sense นะครับนั่นก็จะเป็นบอสที่คุณสู้แล้วพอคุณฟาร์มEcho of a Chan กับGalvanic Sense ไปเรื่อยๆคุณก็จะได้กุญแจเอาไปฟาร์มบอสตัวสุดท้ายดูเรียลถ้าใครไม่รู้จักดูเรียลนะครับในเนื้อเรื่องคุณได้สู้กับมันแล้วตัวที่เป็นมันนอนใหญ่ๆนะครับถ้าใครเคยเล่นภาค2คุณก็ได้สู้กับมันแล้วนะครับบอส X2 ก็กลับมาให้เราสู้คำถามคือดีไหมแน่นอนมีอะไรให้ทำเยอะขึ้นก็ต้องดีถูกป่ะแล้วก็สำหรับ World Boss นะครับกับ Legion Event Gathering พวกนี้นะครับคุณก็จะได้กุญแจเหมือนกันเอามาสู้กับลอร์เซียบอสใหม่ประจำซีซั่น2แล้วผมก็เชื่อว่าในซีซั่นใหม่ๆมันก็จะมีอะไรให้เราทำแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกนะก็โดยรวมก็จะมีบอสเอ็นเกมทั้งหมด6ตัวความยากง่ายแน่นอนต่างกันออกไปแต่ว่าอย่างน้อยก็มีเป้าหมายในการฟาร์มไม่ใช่แค่ว่าเก็บไนท์แมร์ครบ100เลิกเฮ้ยเก็บไนท์แมร์ครบ100แล้วมาดูบอสของไนท์แมร์ที่สู้ได้ป่ะเฮ้ยทีออฟวิสเปอร์ฟาร์มของดีละเริ่มฟาร์มไนท์แมร์ดันเจียนได้ไม่ฟาร์มเควสต้นไม้ละปรากฏว่าเควสต้นไม้มีมินิบอสตัวหนึ่งให้สู้เก็บมินิบอสตัวนี้เฮ้ยเฮลไทฟาร์มเอาของครับเยอะไม่ฟาร์มนะเฮ้ยต้องฟาร์มเฮลไทต่อพอจะสู้กับบอสเพื่อไปปิดดูเรียวนะครับมันจะไม่เหมือนอีโคบลิลิตนะที่อยู่ดีคุณเดินเข้าไปสู้ได้เลยนะครับขึ้นเวอร์ที4ก็เดินเข้าไปสู้ได้เลยไอ้บอสพวกนี้ต้องมีกุญแจเพราะงั้นมันก็จะเป็นเงื่อนไขว่าคุณได้มาซึ่งกุญแจเนี้ยคุณต้องทำคอนเทนต์สมมติไนท์แมร์ชั้นสูงๆให้ได้นะคุณถึงจะได้กุญแจถ้าคุณลงชั้นต่ำๆคุณอาจจะไม่ดรอปเลยหรืออาจจะดรอปเศษน้อยประมาณนั้น Season of Blood, and we can show that here. So now, when the player gets into World Tier 3, there's 2 new bosses for them, or 1 returning boss for them to go and engage with. The first is Echo of Varshan, our good boy Varshan that everybody loves, is going to be back in Season 2 for players to be able to hunt down in order to kill, to get various craft materials they can use to summon other bosses later, but also specifically to get uniques that only drop from Varshan. So every one of the bosses that we add as part of the Season of Blood is going to have their own distinct loot list associated with them, with unique items, and there are some cosmetic rewards as well that we'll be able to talk about in a little bit. เป็นประโยคที่ดีมากที่ผมได้ยินนะครับบอสแต่ละตัวจะมีพูลดรอปเป็นของตัวเองเกมมันต้องอย่างนี้ถูกป่ะเราฟาร์มบอสตัวนี้มันมีพูลบอกอยู่ว่าดรอปอะไรได้บ้างเป็นยูนิค 5-6 ชิ้นฟาร์มมีโอกาสดรอปยูนิคพวกนี้ง่ายบิลนี้ผมต้องใช้อันนี้ผมอยากลองใช้อันนี้ฟาร์มบอสตัวนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีฟังแล้วชื่นหูมาก So that's a reason why you're going to want to go hunt each of these down. Now on this board here, you can see that I kind of like connect the dots in terms of where these things come from. So if you want to go hunt Varshan, you need to go complete Whispers. There's chances for you to find like malignant creatures as you're completing Whispers in the overworld. They have rare chances to occur, and you'll also be able to get these new malignant body parts you need from completing Whisper bounty turn-ins. So when you go and you get your cash reward at the end of a Whisper run, there's a chance for you to have one of the pieces that you need to summon Varshan, reconstitute him. Because in the Season of Blood, there are new layers that have been added around the world. And the lair for Varshan is in a kind of a corrupted hollow, malignant hollow beneath the Tree of Whispers. So right there's an entrance down in where you'll be able to fight some awesome malignant creatures. No malignant hearts dropping, but malignant creatures certainly do. แต่ได้ว่ามาลิกแอนทัสนะครับจากซีซั่น1ก็ไม่ได้ตามเรามาแน่นอนมันโกงแล้วมันก็น่าเบื่อใช่ไหมแต่ว่านะครับแน่นอนคอสเมติกใหม่นะครับก็จะมาจากการฆ่าบอสพวกนี้ด้วยนั่นไม่ได้ฟาร์มของเอามาใส่ให้เก่งอย่างเดียวมาใส่ให้เท่ด้วยนะครับ Down there, and at the end of that small dungeon, you're able to go and basically throw these materials into this new brazier that we've added to be able to summon Varshan back from the dead to fight him for the special loot that he has. Now, that one of the new creatures that we're adding is this the Galvanic Saint, which we'll show off some of the new art for some of these characters in just a moment. But this is a new like very lightning themed boss that players will be able. สำหรับ Galvanic Saint นะครับบอสใหม่ไม่เคยมีอยู่ในเกมมาก่อนนะครับธีมเป็นสายฟ้าเนาะก็จะมาโชว์เคสในคลิปนี้กันด้วยนะก็รอดูกันไป To go and engage with as they complete Helltide content.
It will learn Infernal Steel from opening various caches, and use this as a way, as part of a new layer, to go and summon the Galvanic Saint and deal with his lightning-themed attacks. And that's actually something that might be worth pointing out. While we're not talking about the elemental resistance changes until next week when Adam comes back with a สำหรับใครที่รอฟังพาร์ทนี้นะครับสำหรับการปรับปรุงระบบ Resistance ไม่อยู่ในพาร์ทนี้นะอย่างที่รู้กันหรืออย่างที่หลายคนยังไม่รู้นะครับ Campfire เนี่ยของซีซั่น2เนี่ยมันจะมี2พาร์ทละ2ชั่วโมงนะครับปรากฏว่าของอาทิตย์นี้จะไม่มีการพูดเรื่อง Resistance ว่าปรับเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับอยู่อาทิตย์หน้า with Charles, and they talk about all the class changes and itemization updates that are happening as part of the season. It's worth pointing out that several of the bosses in this chain have they are very elementally themed in terms of their attacks. So you should be looking for like lightning resist explicitly if you're trying to farm Grigwire, and you'll be looking. ผมกังวลนิดนึงนะครับกังวลนิดเดียวไม่ว่ามันจะปรับไปในแนวทางไหนก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่ developer พูดขึ้นมาก็คือไอ้บอสใหม่เนี่ย4ตัวนะเอาแค่4ตัวกันมันจะมี resistance ธาตุที่มันจะเป็นดาเมจหลักซึ่งจะแรงกว่าธาตุอื่นมากๆแล้วเราก็อาจจะเหมือนแกมโดนบังคับอะว่าต้อง stack resistance ถ้าไม่ใช่ทั้งทุกธาตุนะก็สำหรับธาตุที่เราจะต้องสู้อย่าง galvanic sense เนี่ยเป็น lightning คือถ้าคุณไปแบบดาวนะไปแบบ resistance 50-60อย่างเงี้ยปิวตายง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมกลัวว่าการปรับ resistance มันจะทำเพื่อให้เราเล่นคอนเทนต์ได้ไม่ใช่เพื่อให้ resistance มีประโยชน์จริงๆแต่อย่าเพิ่งอนุมานไปเองนะผมเองก็เหมือนกันอย่าเพิ่งอนุมานไปเองรอจนฟังว่าอาทิตย์หน้าเขาปรับ resistance อย่างไรแต่ตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าการสู้บอสพวกเนี้ยคือคุณต้องมี resistance สำหรับธาตุนั้นๆแล้วนะจะเป็นการบังคับก็ต้องมีแล้วนะก็ดูจากชื่อแล้วก็เดาท่าได้เลยใช่ไหมล่ะ Beat in the Ice นะครับก็ Cold Resist นะครับGalvanic Sense Lightning Resist มันก็จะเหลือ Fire Resist นะครับShadow แล้วก็ Poison นะครับดูเรียวน่าจะเป็น Poison เพราะว่าดูเรียวปกติมันนั่นมัน Under Real เนาะ Poison ดูเรียวในภาค2เป็น Cold Resist ก็เดายากนะเดายากเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันแล้วกันว่ายังไงฟังต่อ Looking for cold resist to find from the Beast device later, so we'll talk about that in just a moment. So okay, so that's World Tier 3. This is a way for you to get some of those build-defining uniques you might need to kind of progress to the Sacred Tier, give you those extra rewards as you go. So now we're talking about World Tier 4 for a second. So you've got into World Tier 4. Echo Varshan is now still available for you to fight in World Tier 4, where he drops ancestral versions of those same unique items. And the Galvanic Saint is also available for players to fight to get ancestral versions of those unique items. So those are still there. Additionally, when you kill Varshan and when you kill the Galvanic Saint in World Tier 4, they drop summoning components that you need in order to summon Duriel, King of Maggots, who is a new level 100 boss that we're adding as part of the seasonal experience, who has a chance to drop unique items as well as a low chance to drop uber unique items. น่าสนใจครับเป็นการพูดออกมาครั้งแรกนะว่าบอสที่มีโอกาสดรอป Uber Unique นะครับนะ Grandfather เชโคต่างๆนะครับมันคือดูเรียวเท้าความกันนิดเดียวนะดูเรียวเนี่ยเป็นหนึ่งใน4 Lesser Devil นะครับ Lesser Evil ก็คือเป็นปีศาจ4ตัวที่อยู่รองแค่ Diablo Mephisto แล้วก็เบลเพราะฉะนั้นมันเก่งกว่า Lilith นะครับในเรื่องรอนะในเรื่องรอมันเก่งกว่า Lilith คำถามคือมันจะยากกว่า Lilith ไหมหรือมันจะแบบยากกับบางคลาสง่ายกับบางคลาสอันนี้เราก็ต้องมารอดู So what does that mean, like, in terms when you say Uber uniques? A lot of people go like, "Oh, low chance. There's already a low chance." So what does that mean for a player for Uber uniques now with this new system? That's a great question. You will absolutely know people that have Uber uniques after this goes live, and there's a way for you to farm them specifically from. ตีความคำว่าโอกาสน้อยที่จะดรอป Uber unique นะครับกล้าลั่นออกมาเองเลยนะตอนนี้ผมถามจริงๆว่าคนที่ดูไลฟ์อยู่หรือคนที่ดูคลิปนี้ย้อนหลังอยู่รู้จักใครสักคนไหมฮะหรือตัวเองที่มี Uber Unique ไหมผมน่าจะมีชั่วโมงกับ Diablo 4 อยู่ 5-6-700 ชั่วโมงอย่างต่ำผมไม่รู้จักใครที่มี Uber Unique เลยที่แบบรู้จักกันนะเคยเห็นคนไทยโพสต์ในกลุ่มว่าได้
มีดโลบถ้าจำไม่ผิดแต่หลังจากซีซั่น2เข้าเราจะรู้จักคนที่มี Uber Unique แน่นอนและเราก็จะมีโอกาสได้เองด้วยก็เป็นการบอกว่าโอกาสน้อยก็แปลว่ามีโอกาสดรอปจริงนะก็น่าสนใจ going after Duriel, right? It is still not a every time you kill Duriel, you're gonna get an uber unique item. They are still very rare relative to other item types, but it's not like it was in the past. Like you're gonna see people in your clan that have uber uniques. You're gonna know people that have uber uniques. You have a way to hunt for these, right? In this world, so that's a really big push as part of the new seasonal program. Now, there are the two other bosses that I didn't talk about too much. The first is the Beast in Ice. So the Beast in Ice is a new boss that you can go and summon after you start completing Nightmare Dungeons higher than Tier 30. So Tier 31 plus Nightmare Dungeons, 85-ish monsters and so on from there. As you fight and complete these Nightmare Dungeons, there's chances for the components that you need to drop at the end of the Nightmare Dungeon. You'll be able to use to make a new special Nightmare Dungeon key that explicitly brings you to the Beast in Ice's lair. ก็ Beast in the Ice นะครับเป็นบอสใหม่ที่ยังจะไม่มีข้อมูลมากในวันนี้นะแต่ว่ามันจะมาจากการที่คุณจบ Dungeon Nightmare ชั้น31ขึ้นไปนะครับแล้วก็ประมาณเวล85ใช่ไหมมันก็จะดรอปคอมโพเนนต์นะครับดรอปส่วนประกอบของกุญแจหรือว่าส่วนประกอบของสิ่งที่คุณต้องใช้ในการซัมมอนในบอสตัวนี้ออกมานะครับแล้วพอซัมมอนออกมามันจะมีรูปร่างเป็นอย่างไรมันจะมีรูปร่างออกเป็นซิจิลนะครับซิจิลก็คือกุญแจเหมือนกับกุญแจ Dungeon Nightmare เลยแต่มันจะเป็นกุญแจ Dungeon Nightmare ที่พอคุณไปจนถึงสุดทางแล้วคุณจะไปเจอไอ้บอสตัวนี้แล้วคุณก็สู้กับมันนะครับ So that is the way to be able to summon forth the Beast in Ice and fight them in combat to get their special loot. And they've got some really potent items as well. And then lastly, for the new boss we're adding with the season is we talked about Lord Zir already. While you will be able to confront like a story version of Lord Zir as you go through the quest line in World Tiers 1 and 2, there is a much more difficult, challenging version of Lord Zir that you'll fight in World Tier 4 once you're ready for that content. And you'll be able to access and summon forth Lord Zir this way as you kill world bosses in Season 4 and as you kill, in Season 2 rather, Season 4. As you kill world bosses, yeah, I know, I really am. As you kill world bosses in World Tier 4 and as you complete Legion events in World Tier 4, you'll be able to gather these materials forward and bring them to go and summon Lord Zir. So a couple extra things to kind of call out here. Actually, why don't we show? I think we have video of these new bosses. โอเคมาดูบอสกันหน่อยครับ Yeah. Okay. อันนี้น่าจะเป็น Galvanic Sense เนาะ See Gregoire summoning in for the first time. Very excited for players to go and do that fight. Beast in the Ice his new lair. And of course, Duriel, maggots. So gross. Yeah, it's super gross. Very fun. So yeah, these three we obviously still have Lord ผมชอบ Zir. Duriel เวอร์ชันนี้นะ We don't want หน้าตาน่ารัก to ขึ้น show off the boss fight just yet, but you'll get a chance to go and obviously fight a version of him in the quest line and a much more difficult version of him เกม later. มันต้องอย่างนี้ดูว่า But one other thing worth calling out as part of this, the materials that players are going to be collecting to use to summon forth these bosses. There's a couple advantages. First, if you've got friends, you can try to farm these components up together and use that as a way to more quickly access these fights and get more chances and opportunities to get some loot off these bosses that you're looking for. But you can also trade these materials between players as well. So if you've got half the things you might need to summon Varshan, but you don't have the other half, you can go on trade chat and try to find the remaining components, spend the gold. ทางทฤษฎีมาดูดีอีกแล้วนะครับก็ถ้าเรามีกุญแจที่ใช้เปิดในการสู้กับบอสพวกนี้เนี่ยแต่มีไม่ครบนะครับทุกอย่างเทรดได้หมดปัญหาของเกมนี้มันไม่ได้ทุกอย่างเทรดได้หรือเทรดไม่ได้เนาะมันอยู่ตรงความลำบากในการเทรดแค่นั้นเอง necessary to maybe exchange for those things and then go more quickly summon the bosses that you need. And also, as you collect these materials and you realize you may have overfarmed the materials that you need to summon and you got the items you're really looking for early enough, now you have a chance to go and take those and maybe sell those off, to make a tidy profit for yourself so you can have an easier time enchanting items and other things as you go. Exactly. Make friends. Yeah, make friends for sure. Yeah. And you said this before, but all 5 of these bosses have unique loot tables that have specific uniques on them that you can target. That's right. So if you're looking for a particular unique item in the game, and we've added a lot of unique items in Season 2 as well that also can all appear on these bosses, you will be able to you will know the sorts of bosses you're looking for those items. Right, so if you're looking for something, there is a boss that's going to drop it. You know where you need to go target farm and try to get those items.
Yeah, and what we're seeing here is just like some of the kind of like almost exclusive like items that you can find off of some of these bosses that within the 5 of them on their drop tables. But then like Joe and Joe have mentioned, you can find unique items off of them. And Uber Duriel has the opportunity of dropping Uber uniques. And yes, you will find people and know people that and may find yourself an actual Uber uniques with this season for and going forward, because again this is in Eternal Realm and this is in every season going forward, and we'll be adding more to it. And I know a lot of people have been asking about like unique items and hey, are there going to be like any future changes for unique items? อย่างนี้นะครับอธิบายนิดนึงนะว่าทำไมเมื่อกี้มีคนในแชทบอกว่าเล่นคนเดียวต้องเริ่มหาเพื่อนเพราะสมมติคุณอยากฟาร์ม Uber Unique ใช่ไหมครับคุณก็ต้องเล็งบอสตัวสุดท้ายดูเรียลนะครับประเด็นคือการจะสู้กับบอสดูเรียลเนี่ยคุณต้องมีของที่ดรอปมาจากวาชานตัวทางซ้ายนะครับกับกอวานิกเซนต์ตัวทางขวานี้ถ้าคุณจะฟาร์มคนเดียวเนี่ยคุณก็ต้องไปฟาร์มวาชานเซสชั่นหนึ่งจนกว่าจะได้ของพวกนี้มา 3-4 อันเพื่อเตรียมไปสู้กับดูเรียลหลายๆครั้งนะแล้วคุณก็ต้องมาฟาร์มกอวานิกเซนต์อีกเซสชั่นหนึ่งเพื่อเอาของพวกนี้มาแต่มันจะง่ายกว่าไหมถ้าคุณมีเพื่อนแล้วแยกกันฟาร์มแล้วมาฟาร์มร่วมกันเวลาลงดูเรียวเพราะว่าดรอปเกมนี้มันก็เป็นดรอปแยกอยู่แล้วนะครับก็ช่วยกันฆ่าบอสแชร์กุญแจกันน่าจะง่ายขึ้นน่าจะทำให้เกมดูสร้างคอมมูนิตี้ให้ใหญ่ไปอีกก็อย่างนั้นแหละเนาะเกม Open World ก็แชร์กัน Just want to note, like, because we had been talking about the stream on October 10th, where that stream where we just have a lot to talk about today, so we're actually splitting up the streams. But on October 10th, we're talking more about class balance changes. We're also talking about unique item updates. In fact, nearly สำหรับใครที่รอฟัง class balance change unique item change นะครับอยู่ไลฟ์วันที่10นะครับวันนี้วันที่5นะครับ every unique item is getting some sort of update in Diablo 4. ไอเทมยูนิคทุกชิ้นอันนี้ฟังเพื่อวันที่10เลยนะสตรีมแบบเดียวกันเวลาเดิมนะแต่วันที่10ไอเทมยูนิคทุกชิ้นได้รับการปรับปรุงทั้งหมดทุกชิ้นนิดนึงอย่างน้อยต้องมีทุกชิ้น And we're actually going to be talking more about that on the 10th. So these unique items are obviously going to be big things to actually kind of hunt for players when they are fighting these specific bosses. So there's a lot of stuff to talk about today. We'll have more to talk about on the 10th, and of course we're also going to be talking about resistances more on the 10th with Adam Jackson and some of the damage bucket changes. Like I know we have like crit, vulnerable, and overpowered. Damage bucket, crit, vulnerable, overpower อยู่วันที่10หมดเลยนะครับเยี่ยมแล้ววันนี้มีอะไรบ้าง damage that's also getting kind of adjusted and tuned, kind of what we mentioned in prior streams. So that will all be happening on the 10th. But we got to hear a little bit about the bosses here. Now we do want to talk about some of the gameplay updates and some changes that are coming to Diablo 4, which is a huge มาพูดถึง QOL กันบ้างนะครับ Quality of Life คุณภาพชีวิตในการเล่นเกมซึ่งอยู่วันนี้นะไม่ต้องรอดูระบบเมคานิกเพราะมันอยู่วันที่10นะ list that we actually do have. So it's going to take us be prepared. We got a lot of slides and a lot to discuss here, but we do want to kind of jump right into them so we can kind of get through all of them for sure. And a lot of this, and I do want สำหรับผู้เล่นฮาร์ดคอร์ยินดีด้วยนะครับ Score of Escape ใช้ทันทีถ้าผู้เล่นหลุดในขณะต่อสู้มันจะพอร์ตคุณไปที่เซฟโลเคชันมอนสเตอร์ตีไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ตายเวลาหลุดถ้าคุณมี Score of Escape นะครับ I want to like preface a lot of this is based off of things we've heard within the community feedback, and also just changes that we most definitely wanted to make to the game to make a better experience for players, especially as we were going through preseason and season 1. So, Joe, do you want to kick us off? Yeah, and so we can see I'm going to talk about Scroll of Escape here. I just wanted to mention we're seeing some of the images of some of the mount and some of those item art. Oh yeah. Those are also new cosmetics that are exclusive to
you can get from farming. That's farming correct. those, yes, these are exclusively bosses. dropped from Yeah. the various bosses that we're In talking game, about yeah. adding in Season 2. Yeah. Yep, on Eternal and Seasonal. And these will, when we say eternal and seasonal, we mean that these are going to persist. Yes. Persist beyond Season 2. That's correct. Yeah, these bosses aren't going to go away at the end of the season. We want to add more things for players to do once they get into these World Tier 3 and 4 content tiers. There's more updates we want to make to existing content types. We'll talk about some of those things today. Yeah. But there's a lot more planned. This is sort of like the first step in like creating more interesting activities for players as they get into World Tier 4, especially as they're thinking about level 100, especially making sure there's more fun things for players to do and engage in. More for an endgame. Yeah. All right, let's talk about Scrolls of Escape. It's been a little while coming, but Scrolls of Escape will now be consumed automatically if you disconnect while you're in combat. Because this is a consumable item, we feel pretty good about the case where people are, disconnecting on purpose. You're still going to consume that item, so we feel pretty good about this change. And it always sucks to die to a disconnect. Yes. In hardcore. Yeah. Never fun. โอเค Incense นะครับอันที่2จอดำเหรอไม่ดำแล้วใช่ไหมคุณศักดิ์พิพัฒน์ขอบคุณมาก Incense นะครับก็คือเครื่องหอมนะครับปกติเราจะใช้ของกดใช้เนี่ยได้2ประเภทนะครับก็คือน้ำยากับ Incense ต่อไปนี้ Incense เนี่ยจะได้ EXP ด้วยนะครับเราก็จะมาทำความรู้จัก Incense กันมากขึ้นในซีซั่น2นะสำหรับใน channel ด้วยนะครับเดี๋ยวทำคลิปเกี่ยวกับ Incense ออกมาเพราะว่าซีซั่น1ไม่ค่อยได้ทำเพราะส่วนมากมันเกี่ยวกับการล่าบอสนะมันกดไปเพื่อเพิ่มสแต็กในการสู้กับบอสลงดันเจียนยากๆนะครับแต่ต่อไปนี้ถ้ามันเพิ่ม EXP มันก็จะมีผลต่อการฟาร์มชีวิตทั่วๆไปแล้วก็มันจะไม่หมดระยะตอนตายเมื่อก่อนเนี่ยใช้ Incense ตายหายนะครับต่อไปนี้ Incense ตายเวลาเหลือเท่าไหร่ก็เหลือเท่านั้นIncenses, which are the party-wide version of elixirs, of course, will now grant a bonus to experience, and they will persist through death. So it'll be more useful. Mm-hmm. Now this is a big one. We have a bunch of different experience changes that we're going to go over here. You're going to see a few different references to different experience changes. One of the things, and if you're playing Season 1, you'll notice that we did make some adjustments to experience in Season 1 as well. That's sort of, all this is sort of coming together with some changes to how experience is calculated in terms of which things are multiplicative. So the way this will work is, in general, you've got different kinds of experience bonuses. So you've got maybe a bonus from incenses that we just added, for example. You've got other experience bonuses maybe from seasonal blessings. These are going to add together in a bucket and then be multiplicative with your World Tier bonus. This means that these experience bonuses will be much more impactful in Season 2 than they were in Season 1. โอเคนะครับน่าสนใจมากนะครับโบนัส EXP ในซีซั่น2เนี่ยจะคูณทับกันนะครับตาม World Tier ที่เราอยู่ก็หมายความว่าถ้าคุณกดยาแล้วคุณได้ 5% ใน World Tier 1 ถึง 4 สำหรับซีซั่น1คุณกดยา 5% ในซีซั่น2คุณอาจจะได้มากกว่า5เพราะคุณอยู่ World Tier 4บวกกับ Incense ที่ก็บวก EXP เข้าไปอีกหมายความว่าระบบเก็บเลเวลจะง่ายขึ้นนะการชดเชยอย่าเรียกว่าชดเชยเลยก็จริงๆมันก็คือชดเชยแหละให้กับผู้เล่นที่ชินกับการเก็บดันเจียนซ้ำๆไนท์แมร์ซ้ำๆตอนที่มันยังทำได้นะครับหลังจากนั้นก็คือความรู้สึกในการเก็บเลเวลมันยากขึ้นเยอะเอาตรงนี้มาช่วยให้การเก็บเลเวลไปถึง100นั้นราบรื่นขึ้นนะครับ In fact, cumulatively, as I said, there are a number of different experience bonuses here. And cumulatively, your time, if compared to Season 1, your time to get to level 100 is going to be 40% faster. Yep, about 40% faster to reach level 100. Than it was. เร็วขึ้น 40% มีใครจำได้ไหมซีซั่น1ผม100ตัวแรกใช้เวลากี่วันคุณเจษฎาขอบคุณมากครับที่สมัครเป็นโฮราดิมคนที่ 189,741 ตัวเลขเราลดลงไปนิดนึงแต่เราห่างหายกันไปนานผมว่า5วันนะผมว่า5วันลดลงไป 40% ก็แปลว่าจะใช้เวลาประมาณ3วันถ้าเล่นทั้งวันแบบผมนะ1ถึง100 Was in Season 1, yeah, in Season 2. This is, Why would we do that? Well, we found that Season 2 is really about, we just talked about all of the boss changes that add more content to do as you're leveling up.
We also want players to be able to get to level 100. It's a goal that many players set for themselves, and it should be an achievable goal. And so in Season 1, we saw that there were some players who were getting frustrated. You maybe get to level 75, and you're like, I want there to be more things to do, and this is like, just feels like it kind of slows down. And we really wanted to smooth that over and make the process of reaching that goal and getting to the end of the season journey feel like an achievable goal for all our players who invest time in the season. ย้ำนิดนึงนะสำหรับผู้เล่นบางคนเนี่ยรู้สึกว่าไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเอาจริงๆอะถ้าคุณเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่นั่งดูผมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับคุณก็ฮาร์ดคอร์พอสมควรถูกไหมคุณก็ฮาร์ดคอร์พอสมควรเพราะฉะนั้นการเก็บไปถึงเลเวล100สำหรับคุณที่ดูอยู่กันตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ยากแต่สำหรับผู้เล่นบางคนซึ่งไม่ได้มีเวลาเยอะเท่าเราเนาะเป้าหมายของเขาอย่างหนึ่งในการเล่นเกมซีซั่นของ Diablo เนี่ยมันก็คือการเก็บไปให้เลเวล100เพราะฉะนั้นเดฟก็มองว่ามันไม่ควรจะเป็นเป้าหมายที่แบบต้องลำบากต้องเกมเมอร์ต้องจริงจังจริงจังเกมเมอร์ถึงจะเป็นได้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลร้ายกับเรานะเพราะทุกคนก็รู้ว่า100มันไม่ใช่จุดจบใช่ไหมครับเราต้องไปปรับของไปต้องนู่นนี่นั่นไปต้องซ้อมสู้สแตทกับบอสใหม่อีกเพราะฉะนั้นการที่เก็บเลเวลไปถึง100ง่ายขึ้นผมมองว่าไม่มีข้อเสียนะ And of course along the way you're going to be having a lot more cool stuff to do with all of the boss ladder stuff. Yeah, that's right. Yeah, these good changes. I'm very excited about this. So, as I said, we'll talk more about other changes to experience as we go through this. But moving on for the moment, when you skip the campaign to jump into the world, as many players do at the start of a season, you're going to have more waypoints that start unlock. โอเค อันนี้ก็เป็น Quality of Life อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับซีซั่น1นะครับถ้าคุณจบเนื้อเรื่องมาแล้วคุณมาเริ่มซีซั่น1เนี่ยคุณจะได้ Waypoint เล็กที่ Unlock แล้วสำหรับตัวละครใหม่นะครับ5 Waypoint เมืองใหญ่เมืองละอันต่อไปนี้นะครับจะได้ทวีปละ2อันรวมเป็น10 Waypoint ทำให้การเดินทางเปิดแมปง่ายขึ้น Compared to previous seasons, that means you don't have to do quite as much running to unlock waypoints as you're going. This isn't every single waypoint, but it's key strategic waypoints that are related to places that you want to go and are แน่นอนว่ามันไม่ใช่ Waypoint ทั้งหมดเนาะจะแค่10อันจากทั้งแมปแต่ว่ามันเป็น Waypoint 10อันที่ Developer มองแล้วนะครับว่าเป็น Waypoint ที่สำคัญนั่นแหละนะมีจุดแบบอารมณ์ประมาณว่ามีคาร์บอนฟุตพริ้นท์อยู่ตรงนั้นเยอะๆนะเป็นดันเจี้ยนสำคัญเป็นจุดต่อของเมืองWaypoint ไกลๆที่ไม่ใกล้กับอันอื่นเลยผมเชื่อว่า Waypoint พวกนั้นจะปลดล็อกนะครับare centrally located. Yeah, make it a little bit easier to get around to like whispers that are in rotation as you're like leveling up your character initially. Yeah. Yeah, and there are some other changes. There's kind of a suite of changes. You know, I was just talking about a number of changes to experience. There's also a suite of changes to sort of town efficiency, and this is the first one we're going to talk about some more in a little bit. This is a big one. I know this is one that's close to Joe's heart. And Renown นับต่อไปนี้นะครับตามทุกซีซั่นฟังไม่ผิดนะครับตามทุกซีซั่นไม่ต้องเก็บใหม่เก็บครั้งเดียวซีซั่นหน้าซีซั่นต่อไปซีซั่นที่100ถ้าเกมยังมีซีซั่นที่100ไม่ต้องเก็บใหม่ต่อไปเยี่ยมครับตอนแรกให้เก็บนิดนึงใช่ไหมก่อนเริ่มซีซั่น1ไม่ให้เก็บเลยเราไม่ชอบเราโวยวายให้เก็บนิดนึงเราไม่ชอบเราโวยวายไม่ต้องเก็บเลยผมถือว่าเป็นการฟังฟีดแบ็กหรือไม่มีทางไปอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ผลลัพธ์มันดีเพราะฉะนั้นก็ต้องชมนะครับถือว่าดี particular renown rewards will now persist between seasons. So what this means is that when you create a new character in a season, you can still earn renown, you can still do side quests. If that's something that you enjoy doing, you can go and do strongholds, you can do all of those content types. But all of the rewards that are associated with renown will persist. So if you had, and you don't have to, you're not going to have to log in on a different character or anything. Like any reward that you've claimed, if you claimed it in preseason, on Eternal, in Season 1, on any character, you're going to have that reward automatically when you create your new character in Season 2. And this applies to all of those obols. It applies to skill points, potion upgrades, all that stuff. Yeah. It's just nice to be able to start a new character and not feel like you have to go do every single side quest over again to get all of the stuff. Yeah, you know, and this is something it's a really good point, Antonio, because when we are talking about these general improvements, what these came from is a lot like us, the dev team
playing the game, and I think Joe mentioned this before, but it's really important, playing the game and then reading feedback from players, feedback on social, feedback from videos, everything, and really looking at like what are players asking for, where are there places where we can make the game more fun? Because we talked back in season 1, like our goal is to continue making the game more fun for players, right? And so this is really sort of the result of that. Yeah, absolutely. I think making sure that players have more choices when they are able to log into their seasonal character right away and not feel like they've got this. ผมเร่งความเร็วเสียงนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันช้าไปเดี๋ยวเราจะได้ข้อมูลไม่ครบประเด็นคืออย่างหนึ่งที่ผมรอนะครับช่องตัวละครนะช่องตัวละครเป็นปัญหาของผมและผู้เล่นอีกส่วนหนึ่งหวังว่าจะมีการ address ปัญหานี้นะ This oppressive goal of needing to keep like หรือถ้าใครในแชท now in order to play optimally มีจุดไหนที่อยากให้ถูกพูดถึงลองแนะนำมาดูแล้วเรามาดูกันว่าจะโดนไหม carry these things over with their characters. Now, you're not going to need to log in like you did last time we made changes in the past. Now, like, after you claim these rewards in a previous character, you're just going to have them on the future characters. That's right, yeah. And I was going to say the. I disrupted your flow. No, it's all right. Let's go to the next. Let's go to the next bullet. Overworld Monster ใน World Tier 3 World Tier 4 จะไม่ไล่ตามมอนสเตอร์จะไม่ตามมอนสเตอร์เลเวลจะไม่ตามเลเวลผู้เล่นโทษทีหลังจากเลเวล55และเลเวล75แปลว่าห้ามฟาร์ม Overworld หลังจากเลเวล78อย่างเงี้ยหรอOverworld monsters, yes. So this relates to another change we're going to talk about in a little bit. But overworld monsters will now match your player level in World Tiers 3 and 4. I know that this is in preseason it worked this way, and we ran into some challenges with the game not feeling like you were getting upgrades that really felt powerful. And อย่างหนึ่งนะครับมันมีคนชอบแล้วมันก็มีคนไม่ชอบระบบนี้นะสิ่งนี้ก็คืออะไรนะครับสิ่งนี้ก็คือเลเวลของมอนสเตอร์ World Tier 3เนี่ยมันจะเริ่มที่เลเวล50นะครับแล้วมันจะสเกลตามเลเวลเราไปจนถึง70ณตอนนี้เนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นแล้วตอนนี้ถ้าคุณขึ้น World Tier 3ที่เลเวล50 Monster Level 50พอคุณเลเวล55 Monster Level 55แต่คุณเลเวล56 57 58 Monster จะยังเลเวล55อยู่เช่นเดียวกันใน World Tier 4คุณเริ่มเลเวลอะไร Monster Level เท่านั้นแต่พอคุณเลเวล75ปุ๊บเลเวล Monster จะหยุดที่75นั่นก็จะส่งผลให้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคุณรู้สึกเก่งขึ้นอย่างแรกคือคุณจะรู้สึกเก่งขึ้นเลเวลคุณอัพคุณยิ่งรู้สึกเก่งสู้กับ World Monster รู้สึกโอ้โหสบาย breeze ผ่าน Monster ของจะไม่ค่อยดรอป EXP จะได้น้อยมันจะทำให้คุณฟาร์มใน Overworld ไม่ได้แต่คุณจะเดินทางทำเควสอะไรง่ายขึ้นแบกเพื่อนได้เหมือนเดิมแหละมันมีเลนจ์การแบกอยู่นะครับเพื่อนเนี่ยก็จะได้ EXP แค่บวก10เลเวลเพราะฉะนั้นแบกเพื่อนได้ไหมได้บน Overworld แต่ว่าเพื่อนก็ได้ EXP มากกว่าเลเวลตัวเองแค่10เวลอยู่ดีนะไอตัวเองนี่แหละนะครับการจะขึ้นไปเลเวล100ที่เขาบอกว่าเร็วขึ้น 40% นะเขาหมายความว่าต้องลงดันเจียนแล้วนะเพราะใน Overworld ทำไม่ได้นะเพราะถ้าคุณเลเวล76ปุ๊บตีมอนเตอร์เลเวล75 EXP น้อยละคุณเลเวล80ตีมอนเตอร์เลเวล75แทบไม่ได้ EXP เลยนะเพราะฉะนั้นมันก็คือต้องลงในแมดันเจียนต้องลงดันเจียนต้องทำเควสเพื่อ EXP ละAnd players rightly called that out. Like, look, I want to get powerful new items, and then I want to smash monsters. Yeah, and you want to feel more powerful. That's a really core part of the loop. So this change makes these monsters on par with your level. This is based on reviewing season 1, but it's coupled with some other changes that make sure that that it does feel meaningful and powerful. Yeah. And you're not just feeling like, oh, I'm just sort of playing catch up. Yeah, we'll talk about that a little bit more later on. All right. And of course, at the end of season 1. ช่องตัวละคร2ช่องโอเคนะครับ งั้นก็เล่น2ตัวแล้วกันซีซั่น2นะครับเล่น2ตัวแล้วกันเพราะมันให้มา2ช่อง Your season 1 character is going to migrate to the Eternal Realm, and so we've added 2 additional character slots to make sure that you have plenty of space for more characters. Yeah, and one thing I do want to note is like when characters are migrating from season 1 to Eternal Realm, we actually have all that information that's going to be posted immediately after this live stream. We have a huge blog that will be essentially talking about everything related to season 2, and so all the details about how that actually happens, how that works, will be in that blog. It works very similar to like if you play Diablo 2 Resurrected, you'll know exactly how that works, and it's very similar to that. But all that information will be on the blog afterwards. Yeah, so. We'll go into detail about what happens to their items and how they carry over. Yes. Yeah, lots of great info there. Okay, so next I think we have towns. Yeah. นะมีการอัปเดตนะครับในหัวข้อเมืองแล้วก็ร้านค้านะครับ Occultist
จะไปเป็น NPC ที่ไปอยู่ตรงที่ Whisper ด้วยนะครับ Occultist ก็คือตัวที่เอาไว้เราใช้พลัง Legendary นะครับคราฟของเมื่อก่อนมันไม่มีนะตรงที่ Whisper มันมีแค่พ่อค้าBlacksmith นะครับแล้วก็กล่องใช่ไหมYeah, towns and vendors. Yeah. So a couple things we changed here to make towns a little more efficient, and that's like really a focus of ours as we kind of move forward. First up, the occultist is now set up by the Tree of Whispers. So when you go back and you turn in your whispers, there are additional functions you can perform right there without having to like fly off to Campfire or anywhere else to go do other work. So that's nice for the loop. We've gone through. We've added stack. นี้ตลกมากนะครับเมืองเล็กๆหมู่บ้านเล็กๆมันไม่มีสแตชเว้ยมันไม่มีกล่องของให้เราต่อไปนี้เมืองไหนก็ช่างที่มีเวย์พอยต์ก็จะมีกล่องด้วยเราไม่ต้องวิ่งกลับไปเมืองหลักไปเก็บของStashes much more liberally throughout Sanctuary. This is the first of those changes. So any small town with a waypoint attached to it is going to have a stash near it as well now. So just more opportunities to drop things off and pick things up as you're out there. ต่อไปนี้นะครับในเมืองธรรมดาเมืองใหญ่เนี่ยปกติมีสแตทอยู่เมืองละอันถูกปะไกลบ้างแล้วแต่เมืองต่อไปนี้เมืองใหญ่ๆเนี่ยจะมีมากกว่า1อันอยู่ตรงจุดสำคัญอย่างเช่นโหนดตรงนี้มีพ่อค้าเยอะแต่ไม่มีกล่องอาจจะมีกล่องตรงนี้แล้วมีกล่องข้างบนมีกล่องข้างล่างให้เราเดินง่ายขึ้นPlaying either while you're leveling up a character from 1 to 50 and you're just finding things you want to drop off, or as you are playing in the end game, you're finishing whispers and things nearby. More opportunities to get to a stash. And then, additionally, we've added stashes to like near a lot of different vendors in capital cities. I think we have a video for this in just a moment, but we'll get to that in just a second, I think. But yeah, we've added more stashes all over the place. And then, of course, purveyors of curiosities. These lovable rogues, really tuck themselves away in a distant corner of a lot of the capital cities throughout Sanctuary. We're bringing them closer to the waypoint. ร้านแกมเบิลนะครับร้านแกมเบิลของจะอยู่ใกล้เวย์พอยต์มากขึ้นในเมืองต่อไปนี้โควาชัดเมืองหลักสบินเซตนะครับเกตบาดูแล้วก็เกียร์คูเมืองหลักทั้งนั้นเลยมันเดินยากมันเดินไกลไปต่อไปนี้นะครับมันจะอยู่ใกล้กับพอร์ทัลมากขึ้นให้เราไม่ต้องเสียเวลาเดินอ้อมไปอีกซีกเมืองหนึ่งเพื่อไปแลกนะครับแฟชั่นใหม่มีไหมมีแฟชั่นใหม่ครับผมมีหลายแบบเลยเดี๋ยวเรามาสรุปกันทีนึงWe're reacclimating them to society, reintroducing them to the world, and just making sure that they're a lot easier to reach, as you can see here on the. ยังไม่ถึงพาร์ทนั้นแต่บอกไปได้ก่อนเลยครับพวกเจมทั้งหมดนะครับต่อไปนี้จะกลายเป็นวัตถุดิบแล้วเพราะฉะนั้นมันจะไม่อยู่ในช่องเก็บของเดียวกันนะครับไม่ต้องส่งไปในสแตชไม่ได้อยู่ในช่องเก็บของส่วนตัวมันจะเป็นวัตถุดิบเพราะฉะนั้นใส่ได้ไม่จำกัดFor Jobashad, like the Purveyor of Curiosity is now like right in the tavern, so it's just a lot easier to go and spend your obols as you're accruing them, and it's. สิ่งที่ดูคือตอนนี้สิ่งที่แตกต่างออกไปนะครับนี่คือโควาชัดนะนี่คือเมืองหลักเห็นป่ะว่ามันมีกล่อง3อันนะครับอยู่ตรงร้านเครื่องประดับอันนึงอยู่ตรงร้านอาวุธอันนึงอยู่ตรงห้องแต่งตัวที่เคยอยู่อันนึงเราไม่ต้องวิ่งโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาเพื่อจะเก็บของระหว่างที่แล้วนะครับมันก็จะทำให้การเล่นเดินสะดวกขึ้นใช้เวลาในเมืองน้อยลงSo it's harder for you to forget that you have obols, for example. You'll get more gear as you're playing. The purveyor has become more social. Yeah, become more willing to like integrate with the rest of the people in town. Yeah. It's like he realized his shady dealings aren't actually going to get punished by anyone, so he just might as well do them out in the open. Yeah, the law is a rough construct in many ways in Sanctuary. So in this way, that they're back in the good graces. And I know like because we've heard from players like, hey, spending time, they spend a lot of time in town, obviously. Like if they're going to be at the blacksmith or at the purveyor, at the occultist or anything, this is now going to just help make that a little bit more efficient, especially if they're going between different areas or different towns. They can now find stashes everywhere. And a lot of it was, thanks to the feedback from players on that. Yeah, absolutely. All right, cool. So I think that's about it for towns and vendors. There's plenty more stuff to talk about. Yes. Want to talk about mounts? Yes, we should talk about mounts. This was something that we talked about before. This is something that เรื่องต่อไปนะครับเรื่องต่อไปม้า Mr. Joe Shelley had posted on the platform known as X, formerly known Did as he make Twitter. a post? He made a post, not a tweet. มันคือกล่องเดียวกันครับไม่ได้แยกสล็อตแค่เพิ่มจุดให้ถี่ขึ้นใช่เราไม่ได้มีแบบสแตชเพิ่มขึ้น3เท่าแบบนั้นไม่ใช่ Tweet. Not tweet. That's It's a next. post. Yep. And we've had a lot of people ask about this ever since that post, and we mentioned that it would be something that's coming in season 2. So do you want to go through all our changes coming from mounts? Yeah, let's take a look at it. ความตอบสนองของม้านะครับต่อไปนี้ม้าจะมีโอกาสน้อยลงมากๆนะครับที่จะวิ่งไปติดโดนทำให้ช้าลงแบบไม่คาดหวังมาก่อนนะครับแล้วก็มีทักษะในการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเองนะครับระหว่างที่เรากำลังควบคุมอยู่ So the first off, there are a number of changes to mounts, but I want to call out that the one that
players and we feel is the most significant here is just that they're going to get stuck less, right? So when you're trying to turn your mount like in a tight corner or you're trying to navigate through a narrow space, the mount is going to much less frequently come to a dead stop or slow down dramatically. And part of that as well is mounts can jump over regular jump traversals just like your player, but we're a little bit finicky about it. They so were very finicky. I think some people didn't. In practice, they didn't always. They were a little bit too scared of jumping over traversals. So we fixed that. It's much more smooth now. So a lot less dismounting as you're traveling around the world. ความเร็วของม้าเพิ่มขึ้น 14% นะครับความเร็วสูงสุดของม้าคือเวลากดสปรินต์เนี่ยยังเท่าเดิมการเร่งความเร็วม้าเวลาใช้เมาส์และคีย์บอร์ดโดนพัฒนาขึ้นก็คือจะสะดวกขึ้นนะครับสปีดบูสต์ของการกดสเปอร์หรือกดวิ่งเร็วของม้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 50% นะครับแล้วก็มีใครรู้จักบาริเคดไหมครับเล่นเดียโบ4มากำแพงหนามข้ามไม่ได้ใช่ไหมต้องวิ่งอ้อมหรือบางทีก็วิ่งไม่ได้เลยต้องลงไปตีเองต่อไปนี้ถ้าคุณขี่ม้าอยู่เจอกำแพงหนามคุณกดวิ่งเร็วสเปซบาร์ปึ้งชนกำแพงหนามแตกครับผม And we also increased the base movement speed of mounts. This means that traveling on your mount in town, for example, will be faster. We didn't increase the top speed of the boost, so the maximum boost speed is still the same, but your base movement speed unboosted is going to be 14% faster. We also made a change, and this is one that players point out. We have sort of a cool, I think it's like a very cool system for allowing the mount to have analog control with the mouse and keyboard. But the consequence of this is that it was sort of finicky. You really had to have the mouse cursor at the edge of the screen to get full speed. And if you had it a little bit farther away, you kind of felt like, well, am I actually at full speed? So you really felt like it has to be at the edge of the screen at all times. Because of course, when you're riding through the world, you want to be going as fast as you can, right? Mm-hmm. And so we made a change here. We didn't remove. Some players have suggested let's just make it binary. I should be at full speed all the time. But we made a change that makes it the cursor is much more generous about allowing you to be at full speed. It's about half or so of the screen. Beyond that, it'll be at full speed. And so you really have to have the cursor close to your mount if you do want to slow down. And because it is still handy for navigating around between tight areas. So big improvement for mouse and keyboard users there. Yeah, it just makes the mount a little less. A little easier to use in general, right? It's easier to reach that top speed. You don't have to have the mouse as far away and be planning your path at the very edge of the screen constantly. It's just generally not how people play and when they're moving the game. Yeah. It's usually a bit closer to their character when they choose their movement options with the mouse. So yeah, feels really good. I think between the faster mount and moving the important things closer to the waypoint, that is the 40%. That's the 40%. That is 41%. Those experience changes are massive. So. Yeah. This is just additive to it. But I think it's a great point because as Adam was saying as well, town efficiency is also something that players care a lot about, right? Mm-hmm. So I mentioned the speed, the spur. This is your speed boost on the mount. We increased the duration. The rate at which you acquire spur charges is the same. So that means that with the increased duration, you're going to be able to be boosted a lot more of the time. Yeah, way more spur uptime. Yeah, quite. It's close to 100%. I think it's pretty. And of course, this is great because those pesky barricades that were previously causing your mount to stop can be broken through, so you don't need to dismount unless you want to. Right. Look at this fancy in-slide video. The quality of the production has just gone up just as look at this. We got some production by this. Fancy. So you can see the player boosting through the barricade. You also see the player using their dismount skill, and we have some changes related to that as well. So some cooldown changes. Oh yeah, these are really big. คูลดาวน์นะครับในการลงม้าลบคูลดาวน์ลงม้าคืออะไรลงม้ามีคูลดาวน์ใช่คุณลงม้าต่อกันไม่ได้นะมันติดคูลดาวน์โดนบังคับให้ลงม้าก็ไม่ได้นะครับแล้วก็การ dismount combat skill ก็คือไอ้สกิลลงไปทุบพื้นจากม้าเนี่ยปกติก็มีคูลดาวน์เหมือนกันคูลดาวน์ทุกอย่างลดลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่งก็แปลว่าคุณใช้งานม้าสะดวกขึ้นนั่นเองใช้งานม้าสะดวกขึ้นนะครับขึ้นม้าได้บ่อยขึ้นม้าวิ่งเร็วถี่ขึ้นม้าวิ่งเร็วพื้นฐานมากขึ้นระยะเวลาในการกดเร่งสปีดสูงขึ้นม้าชนกำแพงได้ So as Adam mentioned, I posted about this on social media, and
one of the things that we were experimenting with is having the mount cooldown reset after you take a traversal, because of course you get off your mount, you take a traversal, and then there's like a cooldown before you can mount again. It just feels sort of arbitrary, like why it's like slowing down the game for no reason, right? So we tested that in practice, and we found that while it was cool, what was even better is just reducing the base cooldown of the mount across the board. So mount cooldown goes down from 10 seconds to 5 seconds. If you're taking a lot of damage while you're mounted and you get knocked off your horse, the cooldown for getting back on the horse also halved from 30 seconds to 15. And as I mentioned, the dismount combat skill, like this is a really cool skill. We want it to feel like players can use it and feel powerful. So this is actually the cool up on it. When you jump onto your mount, there's a few seconds before you can use it, and 10 seconds felt way too long, so we reduced it to 3. Yeah, it's much more fun to like just get on your mount, and if you see a pack of creatures that you need for a quest or for a whisper or anything else, be able to just disengage right into them, you know, and start the fight right away. Just like, wait. You just end up not using it. I would like make circles around attacks. If you have like 2 seconds left or something. So wait, hold on, monsters. I'm going to do this cool ability. Yeah, exactly. Just give me a little bit. Just wait, it's happening. I promise. Yeah. So. Yeah, very cinematic, but not as fun. Awesome. So I know now. Oh, wow. Okay, we have production behind the scenes, by the way, guys. Yeah, honestly, they're just smiling back there as they make these like crazy swipes between transitions. But we are now going to talk about some changes coming for Nightmare Dungeons. Oh yeah. Nightmare Dungeon. So we, Antonio, I know, can kind of go take us through all our changes here. มา Finally, this is what I'm here for. เทเลพอร์ตทิ้งไป Nightmare Dungeon ต่อไปนี้จะพาผู้เล่นเข้าไปอยู่ข้างในดันเจียนเลยแทนที่จะไปอยู่หน้าประตูดันเจียนมีข้อดีนะไม่ใช่มีข้อดีหลายคนชอบแบบนี้หลายคนชอบแบบนี้แทบจะทุกคนชอบแบบนี้ยกเว้นครั้งแรกที่ไปนะผมยอมอยู่หน้าดันเจียนจะได้วิ่งไปเปิดเวฟไว้ใกล้ๆก่อนบางดันแต่ส่วนมากอยู่ข้างในดีกว่าอยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นผมว่านี่คือวิธีที่ดีนะครับ This is the moment. This is what I work คน on. บ่นโคตรเยอะเลยนะ Yeah, we have tons of changes for Nightmare Dungeons coming this season. The very first big change that we have is teleporting to a Nightmare Dungeon from the map will take the players directly inside the dungeon instead of to the dungeon entrance. This will cut down on having the double load screens when you just want to go and play more, like grind more Nightmare Dungeons and get your Paragon points up. I think this is a pretty This will be a pretty popular change. I think this is something that people have wanted for a while, ever since we first implemented teleporting to Nightmare Dungeons. Yeah, getting rid of this extra load screen, I think, is going to be a huge boon for me. So I'm supportive. All right. Okay, and it's funny enough. What is our What is our stream software thing that we use? vMix. People are claiming we're doing this in PowerPoint. It's actually through vMix. อีเวนต์นะครับ Dungeon Event Monster จะมีความหนาแน่นมากขึ้นและ NPC ที่เราไม่เคยช่วยได้นะครับมันจะไม่โดนวันช็อตแล้วมันก็ยังจะตายอยู่ดีมันจะตายช้าลงนะครับมอนสเตอร์หนาแน่นฟาร์มสนุกฟาร์มสบายมันต้องอย่างนี้ดิ So credit to them. We could have gone the easy way out and done PowerPoint, but no. All right, sorry for there you go. Moving on, back to Nightmare Dungeons. So our dungeon events have more monster density now. And also, more importantly, in higher world tiers, your NPCs will no longer get one shot, so they will not be completely useless or the events won't be hopeless when you're trying to defend someone from an onslaught of monsters. Yeah, in general, I think this is going to be great for just increasing the perceived efficiency of dungeon events across the board. Right, right. It's pretty like, my friends and I are like, oh, okay, well, your friends and you are going to be okay. Like, I'm just going to leave. Yeah, we're looking at dungeon events a lot just between the seasons and player feedback to make sure that they're fun to play and people want to engage with them. And this is kind of one of those things that we saw. We're like, yeah, we could do this. Yeah. So next. ครับแท็บในแมปในดันเจียนนะครับมองเห็นง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ติดCCน้อยลงสั้นลง We have traps. In our dungeons, the overall readability has been improved, and the crowd control on the player has been reduced. Look at that slow motion. Slow motion action shot. So it will be easier to see these, and more importantly, when you do get hit by them, you are not CC'd long enough to where you will just instantly die all the time. Yeah, and I want to call this out so players. I want to make sure players are not confused about this. We're not just talking about CC on the traps, right? Right. We're talking about just CC across the board. แล้ว CC ตรงนี้นะครับ Crowd Control ตรงนี้เนี่ย Developer ย้ำนะครับมันไม่ใช่ Crowd Control ของแท็บอย่างเดียวนะ Crowd Control ในเกมเนี่ยนะครับที่มอนสเตอร์ทำใส่เราเนี่ยมันก็จะสั้นลงเหมือนกันคือเกมเนี้ยติด CC แล้วไม่มี
unbreakable คือตายทุกคนรู้ใช่ปะติด CC ไม่มี unbreakable ตายต่อไปนี้ CC ระยะมันจะไม่นานขนาดนั้นมันจะไม่ครูเชียลขนาดติดปุ๊บตายปั๊บแบบนั้นแหละ from monsters. Just in general, like your CC time will be decreased. Yeah. So if I get stunned by a vampire knight, I'm gonna spend less time CC'd. Right. Right. Less time CC'd and less time going back and restarting the nightmare dungeon because you died. Right. Yeah. And this is really valuable with increased density, of course, because there are more monsters on screen. Exactly. Exactly. Yeah, there's a pretty extensive amount of changes coming for CC. So when players get a chance to check out the patch notes and everything, they'll see the full run through of all the changes that are coming up for CC. Yeah, very cool. ไปบอลกระเด้งซะด้วย What else we got? Quality footage. Yeah, I do love this. I can't get enough of it. Yeah. Oh, fragments. Interesting. What those are. And also, our Paragon glyph experience has been increased. แล้วก็กริฟเลเวลขึ้นก็แปลว่าคุณฟาร์มจำนวนรอบน้อยลงเพื่อที่จะอัพกริฟที่คุณต้องการฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ This sort of falls in line with like the 40% faster ให้มันเข้ากับ 200. You also การ will ที่เลเวลเรา get เก็บเร็ your วขึ้น Paragon glyph leveled a bit faster so that as you are leveling up, your Paragon scales effectively with it and you can feel more powerful faster. That's it though, right? Oh no, wait, there's a whole other section. No, there's more stuff. Oh, okay, well then sure. You can't Talk have about... nightmare dungeons without the afflictions, That's right? True. Talk about afflictions. So we have a number of changes to some of our afflictions. We are constantly like looking at these and evaluating player feedback. The first one up that I have to talk about is backstabbers. So what it used to be was when a monster attacked you from behind, it just did a set increase in damage. โอเคมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับมอดใน Dungeon Nightmare นะครับมอดแรกที่พูดถึงคือ Backstabber ถ้าใครไม่ทันนะ Backstabber เมื่อก่อนเนี่ยก็คือถ้ามอนสเตอร์ตีเราจากข้างหลังดาเมจจะแรงขึ้นเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เท่านี้เลยมาได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นถ้ามอนสเตอร์มีมอดนี้ปุ๊บตีเราจากข้างหลังจะทำให้เราติด vulnerable เหมือนที่เราทำให้มอนสเตอร์ติด vulnerable แล้วก็ vulnerable ก็จะทำให้ดาเมจที่รับเยอะขึ้นนะครับก็หมายความว่าอย่างน้อยฮิตแรกไม่นับฮิตต่อไปแรงขึ้นแต่ไม่ใช่แรงขึ้นทุกฮิตที่ตีจากข้างหลัง which led to a lot of cases where players were getting one shot, right? So we changed this so that the close monsters attacks from behind will now cause you to become vulnerable, and then that vulnerable damage that you take is increased on a scaling metric. So the higher the dungeon tier, the more damage. ซึ่งไอความแรงกี่เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณลงดันเจียนเทียยากขนาดไหนจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นมากขนาดนั้นนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยข้อดีก็คือเมื่อก่อนบางตัว backstab เราทีเดียวตายเลยตอนนี้ก็คือ backstab เราจะเปราะบางมากไอตัวที่ตีจากข้างหน้าก็จะตีเราแรงขึ้นด้วยแต่อย่างน้อยก็มีโอกาสให้เราได้ react กับสิ่งที่เกิดขึ้น position ตัวเองใหม่ This gives you a little bit more opportunity to have a bit of counterplay. It's not just all of a sudden like you're dead. You can play around this. You can react to it. If you manage to make a mistake, it's not the end of the world. You can strategize and pivot so that you don't end up just immediately dying. Yeah, I mean, just that vulnerable condition there does give you that opportunity to sort of see, like, actually, look, yeah, my health globe is cracked now. Yeah, okay, I need to be more careful as I'm getting hit because the creature can do a lot more damage than one in the state. Right. For monster critical resist, now the monster attacks reduce the damage of your critical strikes for 3 seconds, and then this also scales by the dungeon tier. โอเค Monster Crit Resist นะครับเมื่อก่อนก็คือโดนคริตเบาลงสมมุติ 60% คนที่เล่นใส่คริตก็คือตีไม่เข้าเลยต่อไปนี้มันจะทำให้คริตต่อไปของเราเบาลง3วินะครับแล้วก็จะสแต็กเพิ่มขึ้นไปมันอาจจะไปตันที่60สมมุตินะ60เหมือนเดิมแต่มันไม่ใช่ตีครั้งเดียวลดไปเลย 60% ลดไปเลย 60% มันอาจจะเป็นครั้งละ 5%เฮ้ยฮิตแรกเบาลง5ฮิตต่อไปเบาลง10ฮิตต่อไปเบาลง15ฮิตต่อไปเบาลง20ก็คือมอนสเตอร์มันจะบางลงเมื่อมีมอดนี้นะครับไม่ได้ถึกเหมือนกับเมื่อก่อน So now once again, like if this happens to you, you have the opportunity to play around it, and it's not just completely nerfing your damage the entire time. Yeah, I mean, people would avoid this one, this affliction particularly, because it was a massive reduction in damage overall, because you didn't have any control over it either, right? Right. And just in general, what we want to avoid are afflictions that are instant salvage, right? We don't want you to like look at your sigils and say, oh, I don't want to play that, and then just toss it every single time you see it. So this is sort of like a greater effort to make this a bit more fun, so you can see it and know that like it's going to be more difficult, but not unplayable. Right. Death Pulse. So we made some changes to Death Pulse.
now we prevent the death pulses from monsters that already have death explosions like the โอเค Death Pulse นะครับเป็นมอดตามชื่อตายแล้วส่งคลื่นระเบิดออกไปนะครับเมื่อก่อนไม่มีเงื่อนไขอะไรครับก็คือมอนสเตอร์ที่มี Death Pulse ตายแล้วก็ส่งคลื่นระเบิดต่อให้มอนสเตอร์ตัวนั้นเป็นมอนสเตอร์ระเบิดตัวเองก็จะมีเอฟเฟกต์2อย่างก็คือมี Death Pulse แล้วก็ระเบิด Corpse Explosion ตัวเองด้วยปึ้งต่อไปนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ Death Pulse จะไม่เกิดกับมอนสเตอร์ที่มี Death Explosion อยู่แล้วเพื่อไม่ให้เรารับดาเมจ2ลูกซ้อนต้องหลบ2ครั้งเพราะมันดีเลย์ไม่เท่ากันนึกออกไหมหลบอันนี้แล้วคิดว่ารอดแล้วยืนเฉยปึ้งโดน Death Pulse ตายหรือโดน Death Explosion ตายอย่างที่2ไม่วางซ้อนกันอย่างเช่นมีมอนสเตอร์2ตัวตายอยู่ข้างๆกันเมื่อก่อนเกิด Death Pulse ทั้งคู่ได้เบิ้ล2อันเดียวพอปางตาย2อันเด้งมาตายเลยไม่เกิดซ้อนกันนะครับ the lunatics. And we also prevent death pulses from spawning on top of each other or chaining with each other so that you don't have to worry about an entire dungeon tile filling up with just death explosions that will one-shot you. This is such a great change. So many times the lunatic explodes and I'm like, Yep. all right, Yeah. I'm all good. And then I run into like, no, The there's lunatic more was bad explosions. enough. Yeah. And yep, we're good. There we go. Lightning storm. Being shocked while in a bubble grants 35% bonus movement speed for 5 seconds. This is a change coupled with the other changes where it only starts with when players are in combat and it only starts when you have a direct path to the protection bubble. These holistic changes were basically implemented to make Lightning Storm นะครับติ้งติ้งติ้งปุ่งติ้งติ้งติ้งปุ่งเหมือนเดิมทำให้ดีขึ้นนะครับ Lightning Storm ต่อไปนี้นะครับถ้าคุณเข้าวงได้คุณโดนผ่านในวงคุณวิ่งเร็วขึ้น 35% ไม่ได้มีข้อเสียอย่างเดียวนะมีข้อดีแถมเข้ามาด้วยกับมอนนี้ต่อไปถ้าคุณไม่ได้อยู่ในคอมแบทสมมติเคลียร์ดันเจียนหมดแล้วแต่ประตูบอสไม่เปิดมันเหลือมอนสเตอร์อยู่ตัวหนึ่งที่ลืมฆ่าวิ่งหามอนสเตอร์แบบไอ้นี่ไม่ทำงานนะไอ้นี่ไม่ทำงานจนกว่าเราจะเข้าซีนไฟท์มอนสเตอร์อโกมอนสเตอร์ปุ๊บมันถึงจะเริ่มทำงานไม่มีแบบระหว่างกำลังวิ่งชิวๆวิ่งข้ามโซนอยู่แล้วฟ้าผ่าลงหัวไม่มีแล้วอันต่อไปมันจะเริ่มนับก็ต่อเมื่อผู้เล่นมีทางตรงนะครับไปหาบับเบิลได้เท่านั้นสมมุติเล่นเป็นตี้บับเบิลอยู่นี่ผู้เล่นอีกคนหนึ่งเพิ่งเข้ามาอยู่ทางเข้าผู้เล่นคนนี้ก็จะไม่โดนฟ้าผ่าโอเคนะมันจะลอยติดกำแพงไหมไม่แน่ใจว่ามันจะลอยติดกำแพงไหมผมว่าเป็นไปไม่ได้ถ้ามันต้องกระโดดข้ามไปด้วยผมว่าทำไม่ได้ Make sure that lightning storm doesn't slow down your nightmare dungeon exploration. What we were saying a lot was players wanted to get through the nightmare dungeons quickly, but when they had lightning storm, they had to like stop, run backwards, go hide in a bubble, wait, then make up that lost time, stop, go backwards. Yep. So the movement speed bonus helps a ton because it helps you make up that lost time faster. And then these other two changes mostly focus on some of the more egregious examples where like a traversal is in between you and the bubble and you can't get to it in time, or for some reason ถ้ามีการต้องปีนต้องกระโดดข้ามมันจะยังไม่ทำงาน it's just a little too far behind you and it's difficult to get to. These will ensure that you know when the lightning storm is going to happen and you know there is a way to get to the bubble. Yeah, that makes sense. Yeah. And Drifting Shade นะครับบ่อนะครับ Persistent Duration 5โอเคบ่ออยู่ปกติอยู่5วิตอนนี้บ่ออยู่3วินะครับแล้วก็บ่อมาถี่น้อยลงปกติกี่เดิมกี่วิไม่รู้ยิงทุกกี่วิไม่รู้แต่ต่อไปนี้นะจะน้อยลงเพราะว่ามันจะช้าไป2วิ finally, Drifting Shade. The duration of the Drifting Shade has decreased from 5 seconds to 3 seconds, and the respawn time has increased by 2 seconds. So similarly to Lightning Storm, we didn't want cases where the Drifting Shade pops up and then players spend more of their time running circles around the Drifting Shade than they do focusing on completing the dungeon itself. So this should make it a little bit easier for the dungeons for you to be able to navigate the dungeons with Drifting Shade and not just want to avoid it completely. Yeah, that's great. All right. More. Yep, more Nightmare Dungeon More stuff. changes to Nightmare Dungeons. So this is, in addition to Nightmare Dungeons, this is also Objective นะครับหลายๆดันเจียน Objective ยากบางอันเอาออกเลยบางอันที่ต้องเก็บ Objective จะเป็นทางตรงไปหาบอสดันเจียนอาจจะไม่ตรงนะอาจจะคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมา
แต่มั่นใจว่าระหว่างทางที่คุณวิ่งเพื่อไปหาบอส Objective ต้องอยู่ในแนวนั้นอยู่แล้วไม่บังคับให้คุณวิ่งอ้อมไปอ้อมมาทำให้บางดันเจียนไม่น่าเล่นนะบางดันเจียนเอา Objective ออกไปเลยด้วยซ้ำหาบอสอย่างเดียว Also for our normal dungeons, but we changed some of the objectives for a handful of dungeons. You will see this in the Nightmare Dungeons for the season specifically, but we removed the objectives so that now when you go into the dungeon, all you have to do is really just go find the boss. You can focus on the critical path. There are dungeon events and other things going on that are optional, but if you want to go in and find the boss, you can just go in and go straight to the boss. So we're trying out this change. We're going to see kind of how it works with the dungeons that we've implemented it on, and we're definitely keeping an eye out on player feedback to see how they like it. I know Rax, who's watching, has a tear of joy sliding down his face right now after hearing that, I'm sure. มีการเปลี่ยนตัว layout ของดันเจียนบางดันนะครับให้วิ่งง่ายขึ้นไม่ต้องมีการวิ่งย้อนหลังแล้วก็ไม่ทำให้ดันเจียนดูเป็นเส้นตรงจนเกินไปแบบง่ายจนเกินไปก็ไม่แต่ว่าอารมณ์ประมาณว่าวิ่งย้อนไปวิ่งมุมนี้แล้วลงมามุมอีกมุมนึงก็จะไม่เกิดขึ้น And finally, for the pool of Nightmare Dungeons this season, like we do every season, we've went and evaluated the dungeon layouts and we've redesigned a number of these. So for the ones that do have objectives, we've changed them to limit backtracking even further. But we also wanted to be conscious of making the dungeons just feel too linear. So we found a good balance where the player can engage in the objectives and the content without having to spend so much time running back and forth, which also contributes. เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจนะอันนี้เป็นดันเดียวกันนะครับจากฝั่งซ้ายมาลิกแนนเนาะวิ่งเข้ามาลงขวาไป4มุมย้อนกลับมาไปห้องบอสอันนี้เข้ามาจากฝั่งบนซ้ายวิ่งเข้ามาจะเห็นมันที่ผมเห็นไหมเนี่ยดูเมาส์ผมนะอันนี้เราวิ่งเข้ามาวนย้อนนิดเดียวแล้วเข้าห้องบอสเลยกับอันเก่าที่เราต้องวิ่งวนย้อนไปก็นั่นแหละไม่ลีเนียร์ขนาดที่แบบตรงอย่างเดียวเจอห้องบอสจบแต่ก็ไม่ย้อนกลับเยอะจนเรารู้สึกว่าเราเสียเวลาวิ่งมากกว่าเวลาข้ามมุมto the 40% increase to get to level 100. But as you can see here, here's one of the Nightmare Dungeons that we have for Season 2. In this first objective here, we had our elites that you needed to kill. They were kind of off in the wings, and it created these really bad situations where if you took a wrong turn and then you realized too late that you missed one, you'd have to go all the way back and track that guy down and waste a ton of time. So we moved these objectives to the critical path. So as long as you're just on the main path, on the main loop, you will encounter them. And even if you do make a wrong turn, the penalty for getting back onto the critical path is not that significant. So it's like just less downtime in between reaching these objectives. All right. Next, we have a bunch of updates to world events. Yeah, world events and Legion events. No thanks. Yes. Let's talk about that. Let's bring it up. We have a whole other slide, I think. There we go. World Event นะครับ Legion Event ระยะระหว่างอีเวนต์แต่ละอีเวนต์นะจะลดลงจาก30เหลือ25นาทีก็ถี่ขึ้นนะเนาะทำให้ผู้เล่นเล่นได้บ่อยขึ้นระยะเวลาเตือนว่าอีเวนต์จะเริ่มแล้วจะเพิ่มเป็น10นาทีจากเดิม5นาทีแก้ปัญหาที่ Legion Event จะไม่โชว์ในขอบของมินิแมปของผู้เล่นนะครับถ้าผู้เล่นมี Quest Whisper Active อยู่เครื่องหมายมันจะซ้อนกันหลายอย่างแล้วมันจะไม่โชว์นะเอาเป็นว่าเพิ่มความถี่นะครับเตือนว่าจะเกิดขึ้นแล้วนะให้ผู้เล่นได้ participate กับอีเวนต์พวกนี้มากขึ้นเพราะอย่างที่บอกว่าไอ้ Legion Event และอีเวนต์ทุกชนิดที่จะมีอยู่ในเกมเนี่ยมันจะมีความสำคัญในการฟาร์มบอสใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องทำให้มันเข้าถึงง่ายขึ้น There it is. Yes. So yeah, so we've heard feedback from players that they're looking for more uptime on some of these events. They're looking for more opportunities to go engage with this kind of content. So we made some changes as part of season 2. So right off the bat, Legion events time between events been reduced from 30 minutes to 25 minutes. They're going to be more. You'll find them more frequently as you're playing. This is great because you do want to go farm these to get the materials you need to go fight Lord Zir. Particularly when you're in World Tier 4. So great opportunities for you to go and do these things. We've increased the duration of the warning timer. Moved that from 5 minutes to 10 minutes. One of the big reasons why we did this. World Boss นะครับสปอนไทม์จากเดิมตัวละ6ชั่วโมงจะเหลือตัวละ 3.5 ชั่วโมงเพิ่มเวลาเตือนจากเดิมครึ่งชั่วโมงจะเตือน1ชั่วโมงแก้ปัญหาที่ปักหมุด World Boss นะครับจะไม่โชว์ที่ขอบถ้าผู้เล่นมี Whisper Active อยู่
ถ้าอีก15นาที World Boss จะเกิดจะมีเมสเสจจากระบบประกาศอีกทีหนึ่งว่าอีก15นาที World Boss จะเกิดนะครับ And we did this. คุณพันธวัฒน์ไว้เจอกันครับ But one of the reasons we did this is in situations where the player's like wrapping up a nightmare dungeon or they're just in an instance, we want to give them a chance for them to pop out and happen to see that that warning is up, so they know they can go and try to chase that down. We also fixed like some minor issues here where like Legion event pins would not display at the edge of players' minimaps if a Whisper was active for that Legion event. So really, at the moment, we really want players to go after the like a Legion event. It wasn't really showing up. We made the same change for world bosses. Now, for world boss spawns, similarly, we made another change here. We reduced the duration between uptimes for the world boss from 6 hours to 3.5 hours. So these are going to be much more available for players to find and chase down as they play. Yeah, it was something that players have been talking about. Hey, I have a set schedule, or I'm always at work when these world boss spawns occurs. So now there's more opportunities for players to end up getting their chance at a world boss, which is really good. Yeah. Likewise, we have increased the warning timer for these bosses from 30 minutes to 60 minutes to really let you know when they're about to start and go plan to go and hit these. Because again, these have slightly higher drops for the Lord Zir fight, for example, and they still have good rewards attached to them as well. So those are up. And then we also made sure that there's now a message that's broadcast to all players when a world boss is 15 minutes away from spawning. So again, doubling down, making sure the players are aware the world boss is about to kick off. So you don't have those situations where you just missed it because you didn't realize it was up. So we think these are going to be some changes that are going to help that quite a bit. All right. In-game activities. Yeah, let's go. I can just keep going from here. So one of the things we found in Whisper Cache is it used to be when you got into World Tier 3 and you're starting to get your first like sacred sigils and such, that when you finish Whisper Cache, you got effectively like the lowest sigil tier key from that tier, from that world tier. So now the way it's going to work is when you go and you turn in all your whispers and you get your new summoning materials for Roshan, and you also get a random nightmare sigil on turn in, that sigil is always going to be within 5 levels of the highest nightmare dungeon you completed in that tier. โอเค Nightmare Sigil ที่ดรอปจาก Quest Whisper นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่คนไม่ค่อยทำ Quest ต้นไม้กันในช่วงหลังๆนะครับเพราะว่ามันดรอป Nightmare Sigil เลเวลต่ำมากต่อไปนี้มันจะดรอป Nightmare Sigil เลเวลบวกลบ5จากเลเวล Dungeon Nightmare สูงสุดที่เราจบนะซึ่งก็จะทำให้ฟาร์มประกอบไปด้วยแล้วรู้สึกไม่เสียเวลาอย่างเดียวเพราะเราต้องฟาร์มต้นไม้นะครับ Whisper เนี่ยเราต้องฟาร์มเพื่อไปสู้กับชา So they're going to be more relevant for you based on your current progression as you continue to go. So I think that's going to be a fun change for players. The next, so I really want to hammer down นะ Whisper จะได้โกต่อ Quest เยอะขึ้นมากนะครับมากให้มันสูสีกับปริมาณการใช้ทองที่เราต้องใช้ในการเล่นเกม So gold rewards from Whisper caches have been really significantly increased, greatly increased. Greatly increased. That's why it's in a different color. We want to very much emphasize greatly. So if you're looking for gold for your build, whether you're trying to do like a massive respec of your character and you're looking for the chance to reroll many more times on an item to get exactly the efficacy you're looking for, Whispers end up being a really great source of gold for you to continue to farm as you're getting into the end game and remain so as you go. So it's going to be a really, really big change for you to be able to engage with as you play. And then, so next up, so I know Joe already talked about some of the changes we're making to experience in other places. Here, we've also made sure that like Whisper turn-ins, for all your bounties and the Helltide caches, the XP rewards from those moments are much more substantial in this point. Nightmare dungeons remain a really great source of experience for players. ยังไง Nightmare Dungeon ก็ยังจะเป็นทางที่ได้ XP เยอะสุดแต่ทางอื่นก็จะไม่แย่มากจนแบบรู้สึกว่าฟาร์มแล้วไม่ได้อะไรเลย There's also the addition of the summoning materials that you need from these content types. There are also other rewards, and then even gold from Whispers. There's other rewards you're going to be getting at the same time. So while experience from Whispers is really dramatically increased, it'd be really great, particularly on the 1 to 50, as you want to use more Whispers potentially to level up than you have in the past. There are advantages no matter which way you want to go. And then, some minor things here. So Whisper caches, we're granting items from that reward moment that weren't always tied to the item slot associated with the cache. So we've gone through, we've made some changes on the loot side to ensure that won't be the case anymore. So if you go and you open a boots cache, then you're always going to get boots from that cache. So that's going to be a ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเมื่อก่อนเนี่ยกล่อง Whisper เนี่ยมันจะมีกล่องถุงมือกล่องแหวนกล่องอะไรแต่บางทีเปิดมาก็ไม่ได้ของพวกนั้นนะครับแค่มันจะมีโอกาสเยอะที่จะเป็นของพวกนั้นต่อไปนี้การันตีแล้วว่ากล่องถุงมือก็ดรอปไปถุงมือ change. That's also that change has been propagated to the Helltide caches as well. It shouldn't be the case anymore that you end up opening a two-handed weapon cache and you just get a ring or something along those lines. And then also Helltide chests now also have specific icons on the map. Helltide chests นะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อยู่บนกล่องแต่ต่อไปนี้มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ในมินิแมปให้เรารู้เลยว่ากล่องเนี้ยเป็นกล่องอะไรเราหาอาวุธเฮ้ยนี่กล่องอาวุธนะเราหาแหวนเฮ้ยนี่กล่องแหวนนะไม่ต้องจำละแล้วก็นั่นแหละ
วิ่งแมปง่ายขึ้น to indicate their type. So if you're trying to figure out exactly where rings could be found or where you could find light weapons or whatever else, it's a little bit easier for you to find those things from the map level as you're looking around. So yeah, some good changes for endgame activity stuff there. All right. Next, we got some UI and UX changes. I know that we're putting into the game. Joe, do you want to take us through these? ต่อไปนี้นะครับไอเทมจะสามารถมาร์กเป็น favorite แล้วก็จังได้เมื่อก่อนเนี่ยมาร์กเป็นจังได้อย่างเดียวเห็นไหมกดสเปคบาร์ใส่ไอเทมตุ๊กมาร์กเป็นจังกดขายทีเดียวจังออกหมดกดย่อยทีเดียวจังออกหมดต่อไปนี้มาร์ก favorite ได้ชิ้นนั้นที่มาร์ก favorite ไม่มีทางขายได้ไม่มีทางย่อยได้เยี่ยมราตรีสวัสดิ์ครับคุณเจษดา Yeah, absolutely. So, of course, players have been able to mark items as junk for a while now, and once an item is marked as junk, you can actually sell all junk in your inventory, which is pretty handy. But it's really sort of some players have different ways that they want to manage their inventory. They've got players who are like, I want to go back to town, and then I want to do all this, or I want to do it in the field. And so we want to provide more flexibility for players who like to manage their inventory in different ways to do that. So we've added the ability to favorite items, and of course, this protects from situations where you might have accidentally salvaged or sold an item that is really important. When you use the sort button in your inventory or in your stash, the aspects that have the same power will now be sorted together. ต่อไปนี้ aspect เวลาย่อยมาเก็บไว้ในถุงมาเก็บไว้ในกระเป๋ามันจะเรียงพลังเดียวกันไว้ติดกันทำไมมันไม่เรียงพลังเดียวกันไว้ติดกันในตอนแรกเราก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรเพราะมันจะปรับแล้ว so that they're easier to find. Yeah, helps out a lot more when you're trying to dig through your inventory and figure out exactly where things are. Yeah. This one is a little bit subtle. So when you're looking at the affixes that are listed on an item tooltip, so maybe you have strength and crit chance, something like that. The sorting of those affixes is now consistent within the type of affix that it is. So ต่อไปนี้มีของหล่นมาชิ้นหนึ่งสแตทมีสเต็งมีเลือดมีรีสิสแทนมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเรียงด้วยลำดับเดิมแทนที่จะสุ่มลำดับมั่วๆดูไม่รู้ต้องนั่งดูไล่อ่านตลอดเพื่อให้เราเริ่มคุ้นชินกับของมากขึ้นว่าสมมติเลือดต้องอยู่บนนะครับอันนี้ต้องอยู่กลางอันนี้ต้องอยู่กลุ่มล่างถ้าเรียงกันมันก็จะเรียงกันแบบเดิมตลอดให้ของมันดูง่ายขึ้นเทียบของชนิดเดียวกันง่ายขึ้นSo if you have two items that both have strength on them, the strength is going to appear in the same location vertically in the list of affixes, which makes it a little bit easier to evaluate when you're comparing two items to each other. Exactly. And dungeon map tooltips. I know, Adam, this is one that this is one I like. As soon as I saw this, I was like, oh, thank you. Yeah. Thank you. So they'll now display, when there's an active whisper, they'll now display the aspect name and the description. It's no longer hidden by the whisper being active on the document. Yeah, everyone's got one or two things in particular that are fairly small in isolation. They're like, oh, thank God that thing is that one thing got updated. Dungeon Map Tooltip นะครับอธิบายแมปละเอียดมากขึ้นนะอย่างเช่นเวลาเรามี Quest Whisper อยู่มันอาจจะไปบังว่าดันเจียนนี้ลงไปหรือยังเก็บ Aspect มาหรือยังนู่นนี่นั่นไม่พลาดแล้วในซีซั่น2ดูได้ทั้งหมดWhich is great. We're excited. And of course, this is a really cool one. You can now search and filter. Stash search ของใน Stat ได้ filter ได้ค้นหาของง่ายขึ้น Your stash. And I think we have video of this. This includes text search. You've got a bunch of different filters down there. You can filter by. เห็นฟิลเตอร์ข้างล่างไหมอาวุธเกราะยาเยอะของระดับนู่นนี่นั่น Item type, item. Rarity, you can filter by sacred and ancestral items, and then you can see there at the bottom we've got a text box, so you can search for keywords and other text on the item. And this searches across all your stash tabs too. So if you take a look at the top there, you can see that well, it's a little bit hidden by the tooltip right now, but you can see that there are 4 items in this tab that have that fill the criteria and none in the other tab. Or in this case, there are 3 in that tab. So they're highlighted, so make it easier for players to search through and find items in their stash. Yeah, another hotly requested item from players Absolutely. as well. A lot of our UI UX updates in general are, fueled by feedback we've received either, through social media or on our forums. Absolutely. Yeah. We have some more. So players that want to hide identifying information, character names, or BattleNet. สตรีมเมอร์โหมดผมเล่นอยู่แล้วผมไม่อยากโชว์ข้อมูลอะไรบางอย่างให้คนดูจะได้ไม่โดนสตรีมสไนป์ผมสามารถทำได้แต่ไม่ทำหรอกให้คนที่เขาแบบมีความลับเยอะ Tags for other players can now find these settings in the social options menu. That's right. Streamers, you got streamer mode. That's
Load. And this is a one that we've seen a lot of feedback on. Players want to be able to hide vulnerable, the status effect text, so vulnerable, dodge, fortified. This is an option that's been added to the มีตัวเลือกให้ซ่อนข้อมูลที่มันโชว์ขึ้นเวลาดาเมจขึ้นได้อย่างเช่นดาเมจขึ้นแล้วเขียนว่า vulnerable ด้วยอะไรเงี้ยไม่ต้องโชว์ก็ได้บางคนไม่ชอบนะครับผมชอบ to the menu to hide those, so you can hide them along with hiding the combat numbers. Yeah, this is a direct response to everyone on X and other media platforms that will text on a regular basis asking for this option. Yeah, they'd be like, I can hide the numbers, but I can't hide, fortify. Totally fair. Happy to get this out to players. Yeah. And we've added an auto run feature, so you can bind a key to auto run, and then you can the character มีปุ่มเคลื่อนที่อัตโนมัติกดปุ่มเดียวแม่งวิ่งตรงไปเรื่อยๆจนกว่าจะยืน will run in the direction that they're facing on a controller or direction that you of the mouse cursor, where the mouse cursor is located. So you can start auto running, and then you can move your inventory, bring up the map, do those kinds of things. Awesome. And then we have a lot of one more thing. Oh, this I don't want to forget. I'm like, see, we have so much stuff, and มินิแมปซูมออกได้กว้างขึ้น I know. I try to get ahead of myself. And Yeah, like, but let's this go to one, the next section. this one is important. Antonio was talking about the improvements to Nightmare Dungeons to help navigate through them. This change to the minimap significantly zooms out the base zoom level of the minimap, and this will really help players navigate through towns, navigate through some areas of the world that are sort of more dense in terms of terrain and obstructions, and navigate in dungeons. This means that when you're in a dungeon, you can see more of the dungeon layout that's near your player on the minimap than you could before. Yeah, if you're approaching a fork in the overworld, you're not sure which way leads back to the main trail. Like this is definitely a huge benefit for players. And I know now I can get ahead of myself here. We have a lot of updates regarding items as well that we do want to kind of go over. So, Mr. Joey P. Oh yeah, sure. Happy to talk about some things. So yeah, we made a few changes. เจมนะครับเจมนะอเมทิสไดมอนด์รูบี้โทปาสต่อไปนี้จะไม่เก็บไว้ในช่องกระเป๋าละมันจะเก็บไว้ใน material นะครับซึ่งเวลาเราไปคราฟเป็นก้อนใหญ่มันก็เป็น material เลยไม่ต้องอยู่ในช่องกระเป๋าไม่ต้องอยู่ในช่องเก็บของละกระเป๋าเราก็จะโล่งขึ้น Changes. I know that some things we've already talked about a bit before, right? But here, gems no longer drop directly. แล้วก็จะคนเอาไปขายเม็ดละ10 บาทตอนต้นซีซั่นไม่ได้ละ These rewards. Now players will be earning these new gem shards, these fragments, materials they can use at the jeweler to craft their own gems. So basically, as you're wandering through the world and you're killing monsters, you're opening chests, you're gonna be dropping these fragments as you play. And rather than having like individual items that go into your inventory, these shards are gonna go into your materials tab. And then as you want to create gems, you can go back to the jeweler. You can spend those fragments to create gems rather that will go into your inventory that you can then slot on items the way that you like. So it basically takes all of those gems that have been randomly appearing from completing events and opening chests out of your. แต่เวลาจะใช้ก็ต้องไปคราฟออกมาเป็นก้อนนะโอเคไหมเวลาจะใช้ก็ต้องคราฟออกมาเป็นก้อนแล้วก็ใส่เข้าไปในชุดแค่ว่าตอนเก็บเนี่ยเก็บเป็นเศษแล้วผสมเป็นก้อน Inventory, it gives you the option as the player to choose when you want to go and create gems that you need for your items. And just to make sure people are aware, like, of course, when you do create a gem, it does then appear in your inventory, which then allows you to then, of course, sock it into an item. But now you won't be finding all those gems out in the world that will fill up your inventory. Those will just appear as materials now. That's right. Within your materials tabs. And you'll also be able to salvage those gems that you do create, and then use those materials to go and create better gems. So yeah, big changes there. It frees up a lot of inventory space. Feels good. Enchantment cost been updated. What a strange single line, what right? A very general so the ultimate thing here that I want to cut to is enchantment costs overall have been reduced, but ราคาตีบวกของรับการปรับปรุงนะครับส่วนมากโดนลดราคาลงแต่ the way that works out is that your initial enchant cost is going to be a little bit higher than it is currently for your first enchant, the first time you do it. And then the progression of the cost of that, of re-enchanting that item is going to go up much more slowly over time. And it's not going to spike quite as quickly. So players overall, it's going to be a little bit less expensive for players to go and try to re-roll items to their heart's content to find things they're looking for. And this partnered with the changes that we made to Whisper Bounty cash turn-ins, where you get like รีของด้วยนะครั้งแรกจะแพงกว่าปกติหน่อยแพงกว่าที่เรารู้สึกตอนนี้แต่ครั้งต่อๆไปมันจะไม่ได้ขึ้นแบบ 200,000 เป็น 500,000 500,000 เป็น 800,000 อะไรแบบนี้มันจะค่อยๆขึ้นway more gold from at those moments. Greatly, significantly increased in those situations are going to help those defer a lot of those costs for players if you don't end up using a lot of that gold to go and trade and do other things instead. So yeah, big changes there. Okay, so another really big change here is that when players get into higher world tiers,
I'll read the line and I'll explain it. So craft materials will drop in place of lower item power, normal magic, and rare equipment in World Tiers 3 and 4. What do I mean when I say that? What I mean is when you go into World Tier 3 and you start getting sacred items dropping for monsters, you will find that you will no longer be having normal items dropping for monsters. โอเคอันนี้น่าสนใจมากครับ crafting material เมื่อก่อนเนี่ยปัญหาของการเล่น Diablo ก็คือเราไม่มี material craft ระดับต่ำสำหรับคนที่เล่นนานแบบผมนะระดับต่ำไม่มีเพราะมันดรอปแต่ระดับสูงๆแต่ทีนี้เวลาเราเล่นใน World Tier 4มันจะดรอปไอเทมที่เราไม่เคยใช้เลยเพราะมันเป็นไอเทม normal บ้างเป็นไอเทม sacred บ้างแต่เราใช้แต่ ancestral ถูกปะต่อไปนี้เนี่ยใน World Tier สูงๆเนี่ยมันจะไม่ดรอปไอเทมเทียร์ต่ำๆพวกนั้นแหละมันจะเปลี่ยนเป็น material แทนไม่ต้องให้เราไปย่อยเองไม่ต้องให้เราเก็บมาก่อนแล้วค่อยไปย่อยของเราจะไม่ต้องเต็มมันมาเป็นเศษเราเก็บอัตโนมัติมันอยู่ในกระเป๋า material มีวัตถุดิบฟาร์มเยอะขึ้นช่องกระเป๋าว่างมากขึ้น The only items that will drop for monsters in World Tier 3 will be sacred in nature. They're equipable gear, right? So instead, when you would have got like a rare item before, that is going to be, you're going to get crafting materials that you can use instead, dropping on the ramp. You just go run over and pick up, as opposed to having that rare item in your inventory. Now, this is another one of the reasons why we made this big change, the Whisper Gold increase. We made some of the gold increase as well, to basically offset any concerns that players might have about needing to sell off all of those typical rare items, as they're progressing through. Now, I will say that if a legendary item drops for you that is of normal quality that you could have got level 50, in World Tier 2, if a legendary item drops for you, that will still appear for you in World Tier 3. So that you're not going to be losing out on legendary items. แต่ไม่ต้องกังวลนะถ้าเป็นไอเทม legendary เพราะบางทีเราไม่ได้อยากได้ตัวไอเทมเราอยากได้ aspect มันยังจะหล่นอยู่เหมือนเดิม It could drop for you in part of the experience. When you go into World Tier 4, only ancestral items will drop for you as you're playing. You will no longer see sacred items or normal items from that point forward. Once again, legendary and unique items in that case of sacred nature or normal nature will still continue to appear for you as you continue to play. But for the most part, getting a ton of these items out of your inventory as part of this change. Yeah, it's this and the gems changes are going to help out a lot with inventory management for players and ensure that they're focusing on like the items that they're really going to want, and then of course getting the benefit of getting all the materials now from the items that were dropping beforehand. They'll just now be materials that will be in their materials tab. Yeah, absolutely. So yeah, that's not even the end of the big changes we have planned. So another thing we're doing as part of Season 2, and again, this is on the Eternal Realm and also in the Seasonal Realm, is when you start to go into World Tier 3 and 4, items that are dropping for you are going to get more powerful based on the monster level that you're fighting. This is in response to all of the item changes we're making in response to player feedback we've been receiving since preseason and Season 1. Season 2 represents the first really great opportunity that we've had to spend a good amount of time kind of responding to this feedback, getting things tested, getting things into the game. Monster level สูงขึ้นส่งผลให้ไอเทมเลเวลที่ดรอปมีโอกาสที่จะเป็นไอเทมเลเวลสูงขึ้นไปด้วยเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเมื่อก่อนคือในเวอร์เทียเดียวกันพูดรอปคล้ายกันในไนท์แมร์เลเวลสูงเหมือนกันพูดรอปคล้ายกันต่อไปนี้เลเวลส่งผลโดยตรง Game. So we're really excited to offer things like this. But there's situations where players will get into World Tier 3. They'll finish off a lot of the gear that they need inside Sacred Tier fairly early. 50, 55, 56. They start getting ready to make the transition potentially early into World Tier 4 to get into their ancestral tier, and then that can end up in a situation where by the time that you are level 65, 68, 70, you've kind of collected all the ancestral gear that you can get, minus uniques you might still be hunting for. Once you get into that tier, but you might have already got all of the gear that you're looking for, particularly eye power wise, as you're progressing through. Now the way that we've changed things is that starting in Sacred Tier, I guess we'll talk about Sacred Tier first. So if you fight a level 55 monster, you'll have the typical Sacred eye power range when you're fighting that creature. When you fight a level 56 creature, the eye power minimum and maximum of that range increases by 2. So every monster level from that point forward, the eye power of the potential output of that item is higher as a result of that, to encourage players to want to go and try to fight higher level, more difficult creatures as they're progressing. อันนี้เป็นดาบ2คมนะบางคนชอบแบบนึงบางคนชอบอีกแบบนึงนะครับแบบแรกที่เราเคยเป็นก็คือคุณอยู่ World Tier 4คุณเลเวลอะไรก็ช่างคุณมีโอกาสดรอปของที่เป็น Base in Slot ในเกมไอเทม Power สูงมากๆคุณดรอปได้ตั้งแต่เลเวล60เลยปัญหาก็คือคอนเทนต์มันต่ำเพราะบางทีคุณได้ของที่ดีที่สุดที่คุณใส่ได้ตั้งแต่เลเวลประมาณ70หลังจากนั้นฟาร์มไปของที่ดรอปมาไม่มีอันไหนดีกว่าอันที่มีอยู่เลยนั่นคือปัญหาของแบบแรกข้อดีคือคนที่ไม่ได้เล่นนานเล่นไม่เยอะเขามีโอกาสได้ของดีมากๆมาใส่เร็วแต่ต่อไปนี้ระบบใหม่มันจะเป็นยิ่งมอนสเตอร์เก่งมอนสเตอร์เลเวลยิ่งสูงมินแม็กซ์มันจะเลื่อนไปสูงขึ้นนะครับไอเทมพาวเวอร์มันจะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะโน้มน้าวให้คุณสู้กับมอนสเตอร์ที่เก่งๆเพื่อที่จะได้ของที่พัฒนาขึ้นไปได้อีกนะคุณอาจจะได้ของดีมากตอนเลเวล60แต่พลังมันอาจจะอยู่ที่805สมมุติว่ามันตันที่805ตอนคุณเลเวล60จริงๆไม่ถึง
แต่พอคุณเลเวล70พลังมันของที่ดรอปได้มันไปตันที่สมมติ815ไอ้805ที่คุณมีที่คุณว่าดีแล้วเนี่ยมันก็ดีไม่เท่าอันใหม่เพราะงั้นมันก็จะมีแรงจูงใจนะครับให้คุณอยากเก่งขึ้นให้คุณอยากฟาร์มมอนสเตอร์เลเวลสูงขึ้น through the game. When we talked before about the monster trailing change that we made, the monster level trailing change we made earlier in the presentation today, Joe mentioned that was kind of aligned with some other things we were trying to do to make sure the players felt they were getting more powerful as time progressed. And part of that is ensuring the players have a sense of progress as they go. And when we think about sacred and ancestral progression, when you're getting into that part of the game, one of the things we want to try to ensure is that players do have the time needed to go and kind of gather items of value that they can use to put their build together. But we don't want the player to feel like in an effort to hit that solution, the feeling of not feeling and not getting any real progress past level 70 in this case, if you're getting into your ancestral gear fairly early, that's not worth the cost of making sure that you've got your time to get your things together. So instead, we want to make sure that you have opportunities for upgrades as time goes on, right? So in World Tier 4, starting at level 75, you'll have the typical range, but then that continues to go up by 2, for every monster level above that, so, going up pretty high. Once you get to level 100, now you're dealing with ancestral items of eye power potential of 920 at that point. And that's just at level 100, right? Once you start fighting higher level monsters than level 100, you're fighting like level 101 monsters, level 102 monsters, the minimum range of the item output goes up by 1 for every monster level from that point forward. So you'll get to a point where you're fighting level 150 creatures and such that you're Item Power คร่าวๆนะครับจากประโยคที่ผมเพิ่งได้ฟังมา range อาจจะขยับไปสูงถึง950นะครับสเกลตัวละครเราจะเก่งขึ้นเยอะ or the eye power range of that item, 175 monsters and such, the eye power ranges of those items are effectively like on par. Like they are, it's like 920 to 920 is like the end result long term as you go deeper and deeper into the system. Yeah, so you start to shrink down that window. Yeah, you slowly shrink down that window so that as you're getting drops for yourself in the world and in Nightmare Dungeons and other content types, like it's much more likely to get the max out eye power rolls that you're looking for. Now, one change we didn't make as part of this is we didn't change the ranges on affixes that are attached to these. So the change that we're talking about here is getting you more weapon damage on your weapons, more armor value on your armor pieces, and more of the inherent resistance, which is so much more important now in season 2 than it was in the past, attached to your jewelry. So that will continue to grow as you get more eye power for these gear pieces. So now this is naturally going to push players to fight more difficult monsters, and we want that. We think that's fun, right? But that's not, we want to make sure that other content pieces also provide the opportunity for meaningful rewards as well. So one other change that we made here for Whispers, for example, is that the caches that you get at the end of a Whisper turn-in, the rewards for that are actually 10 eye power better, which would say that they're 5 monster levels higher than what you would normally get, because usually rewards that you get from these caches are based on your character level at the moment that you turn these things in, based on the world tier that you're in. Now there's an offset, so you get additional item power value from the items that you get from that cache normally. And then, in addition to that, the upgrade cache is the legendary cache that can occasionally appear when you're turning in your Whisper. บัฟรางวัลของเควสต้นไม้หรือ Whisper นะครับที่จะดรอปไอเทม Power สูงกว่าไอเทม Power ที่เราพึงจะได้รับโดยปกติ10หน่วยและถ้าเป็นกล่องเหลืองทองนะครับกล่อง Legendary กล่อง Unique เนี่ยก็จะบวกไป20หน่วยก็หมายความว่าฟาร์มเควสต้นไม้จะได้ของดีกว่าฟาร์มคอนเทนต์ธรรมดาจนกว่าคุณจะเริ่มลงดันเจี้ยนไนท์แมร์สูงๆได้ Those are going to give you 20 eye power above what your level is at that moment. Meaning these end up being compelling ways your players would want to go and try to collect rewards from engaging with these systems. Again, while they're earning tons of gold, and also while they are getting materials they need to go and summon the Echo of Varshan in World Tiers 3 and 4. And then... Helltide เหมือนกันครับ Item Power ไม่ได้ต่อไปนี้ไป Helltide ไม่ได้ลุ้นแค่ aspect ที่ต้องการอย่างเดียวละไปหาไอเทมดีๆใน Helltide ก็ได้ด้วยนะครับเพราะว่า Item Power บวก20จากเลเวลเราสมมติเลเวลเรา max อยู่ที่810ฟาร์มจาก Helltide ถ้า Helltide Monster Level เท่าเรานะบวกไป20 Next, of course, is Helltide caches also benefit from the same change in that all Helltide caches, starting right in World Tier 3, have a ขอไปแก้ไขไม่ต้องเท่าเรานะครับเพราะมันเป็นทีมันไม่ใช่ Monster 20 eye power offset attached to them for the rewards that come out of that. Now, a question that might get asked is, does that mean that eye power value is going to go above the cap of what Sacred or Ancestral would normally provide? And the answer is no. So this does not mean that the very best items in the game are going to be delivered to you from Whisper caches and Helltide caches. Only that these changes allow these cache systems to provide meaningful rewards much longer into progression. And again, just by the level. And again, the eye power cap is you mentioned 920 for Ancestral. 920. Yeah, there you go. Item Power Cap อยู่ที่920นะโทษที Yeah, we think that these are going to be some good changes for players to feel they're getting some of those upgrades as they play through those content tiers in World Tier 3 and World Tier 4. They have a smoother journey as they continue to level up their character. This mixed with like the experience point changes and a lot of the Nightmare Dungeon stuff that we talked about so far, represents a big, basically us trying to respond to like our experiences playing again and then the feedback from players. I'm gonna like go back to. I
20 minutes or 30 minutes ago when Sure. we were talking about the 5 bosses and Yeah. being able to progress through them. One thing that we talked about Uber Duriel Yeah. and how Well, Duriel, king of maggots, His Majesty. Exactly. Uber Duriel. But with all these new bosses, because they all have their own loot tables and everything associated with them, at least with Duriel, because that in itself is a level 100 boss. So what type of kind of item power can you expect to find off of like? Yeah, you'll find iPower 920 stuff off Duriel. So there are unique items that Duriel drops that are only some of them are very new and coming in with season 2 that only come from Duriel that are just really powerful, right? And then there are the uber unique items that drop as well. Now, for the unique items dropping, there is a tighter range versus relative to other bosses and other things. In general, unique items that drop from these bosses they're not going to roll the full 75 iPower range. They're much tighter across the board as you kind of step up into the more powerful bosses. So I think the iPower range for Duriel, the iPower range for Duriel is much smaller than 75. I don't remember exactly what the range is specifically for that number, but that is increased. But the uber unique items that drop from that have a chance to drop, low chance to drop, but still will certainly drop from Duriel. Those are always rolled at cap, so they're always rolled at the highest iPower possible, and all of the affixes on the uber unique also always roll at the highest values possible. ว้าวนะครับไอเทมพาวเวอร์ที่ดรอปจากดูเรียลพูมันจะเล็กนะครับก็คือมีโอกาสดรอปแต่อันที่ดีๆแล้วแต่ถ้าเป็น Uber Unique ไม่ต้องกังวลว่าดรอป Uber Unique มาแล้ว iPower ต่ำ Uber Unique การันตี iPower 920 So when you get an uber unique item, there's not a better version of that specific uber unique item that you can get. That's always the very best one. Yeah, so if you find a Shaco, you've got the very best version right there. So yeah, you have it. Yeah. That's awesome. Nice. Cool. Well, I know we just went through a slew of changes and updates coming to the game. And again, to reiterate, we still actually have more to talk about. Yeah, we didn't talk about classes. We didn't talk about unique items. We didn't talk about unique item changes. We didn't talk about this damage buckets. And I will note, unique item changes, like I said before, pretty much almost all unique items, or nearly all unique items, are getting some sort of update, which we will talk about on October 10th. I know a lot of people have asked for Mr. Adam Jackson to reappear. And he will be back on October 10th to talk about all the different class changes that are coming. And he has been summoned. He has been summoned. He's on vacation. He's on vacation. We got the materials. He's watching though. We got the materials to summon. But yeah, we're going to be talking about all that stuff. We're also going to be talking about the resistance changes and stuff that we've been talking about already today, and how it's going to be much more valuable for people to be ensuring that they have it on rings and all those other. Well, and there are changes to we're going to get into it, but there are changes to the way that it works. So folks at home might be saying oh, that's there's a resistance boss, but with the current resistance system, how is that going to work? And the 1010 stream is really going to explain how those streams work. Exactly. And I will also note that on the 1010 stream, we will even be talking about the first update that will be coming even after Season 2 launches. And that's something that we can briefly talk about here, which is after Season 2 launches, we'll of course have additional updates that will be coming within the season. And each of these updates are going to be adding new things, new ways of being able to enjoy the content, and new features that players have been asking for. So we'll be actually showcasing what 1-to-1 will be in that October 10th stream as well. So ไม่ใช่แค่คอนเทนต์ที่เหลือที่ไม่ได้อยู่ในไลฟ์นี้นะครับที่จะถูกพูดถึงในวันที่10 เดือน 10แต่จะรวมไปถึงอัปเดตที่จะเกิดขึ้นในซีซั่น2ซึ่งไม่ใช่ตอนเริ่มซีซั่นนะหลังจากเริ่มซีซั่นไปพักหนึ่งแล้วมีอัปเดตใหญ่อีกครั้งหนึ่งข้อมูลก็จะอยู่ในไลฟ์หน้าด้วยนะ people get an early look of what the first update post Season 2 launch will be. And of course, we have a lot more to even talk about at BlizzCon. So if you are going to be at BlizzCon, make sure to check it out. Of course, we'll be streaming, and there'll be more information about, I know, the BlizzCon collection items and everything that will be available for players to be able to partake in. That will have, items within Diablo 4, and of course, items from other games that are going to be featured at BlizzCon, like World of Warcraft, Overwatch, and all the others. So. But most importantly, at BlizzCon, you can bug Adam in person. Yes, you can bug all of us in person at BlizzCon. So make sure to, if you are going to be coming to Anaheim, to check it out. And if you're interested in coming, of course, you can grab a ticket to BlizzCon, which is in early November. So we got first weekend of November, Friday and Saturday. All right. One other thing that we did want to talk about is there's some changes that are coming in regards to Smoldering Ashes for the free tier of the Battle Pass. Because มาพูดถึงcurrency ที่จะอยู่ใน Battle Pass นะครับ Smoldering Ashes ใครที่ไม่ทันซีซั่น1หรือลืมไปแล้วในซีซั่น1เนี่ยมันคือตัวฝุ่นที่เราเอาไว้อัพ Account ของเราไม่ว่าจะเป็นการได้มาซึ่ง EXP การได้มาซึ่ง Gold ให้เราเก็บเลเวลเก็บประสบการณ์เก็บเงิน
ง่ายขึ้นวัตถุดิบคราฟง่ายขึ้นแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยในซีซั่น2นะครับซึ่งมันมีทั้งแบบในฟรีแล้วก็แบบในเสียตังค์นะมันเป็นอันที่ฟรีคือทุกคนได้เท่ากันหมดนะครับ Smoldering Ashes because we've gotten a lot of feedback from players, and this kind of ties back to the experience items that we were talking about, where the tiers of the Smoldering Ashes were pretty deep in, and you know you would already be like a higher level and everything like that. And I know one of the big changes that we're doing is the character level requirements for those specific tiers with Smoldering Ashes have been reduced, so players will now actually run into those Smoldering Ashes and be able to use them, and they will automatically unlock now, which is really nice. Earlier within the actual battle pass as they're playing through, which is so if you happen to like miss one when you're leveling up, which I think happened to a lot of players, certainly happened to me. It's like it's now when you go back to the when you actually open up the battle pass, you'll see that you've already unlocked those Smoldering Ashes. You can go right and spend those in your season blessings. On new season blessings, yes, there are 3 new season blessings for season 2 that will be part of the new battle pass, of course. And of course, one other thing with the battle pass is there is going to be new town portal skins that will be unlocked and available for players as well. ของแจกซีซั่นใหม่นะครับนอกจากเรื่องระบบ Bracing ซึ่งมีประโยชน์กับเรานะครับและไม่ Pay to Win นะเพราะทุกคนได้เท่ากันหมดทาวพอร์ทัลสีใหม่นะครับถ้าคุณไปเล่นซีซั่นนี้นะครับฟรีก็ได้นะเป็นรางวัลที่ปลดล็อกจาก Battle Pass นะครับต่อไปนี้ใครเล่นซีซั่นต่อๆไปแล้วเปิดทาวพอร์ทัลมาสีฟ้าก็รู้เลยนายไม่ได้เล่นซีซั่น2 So of course you can now change from blue town portal to different color town portal if you'd like, and there'll be other town portal skins available in the battle pass as well. So yeah, I like this angelic sort of feel to this one. Yeah. Very cool. Yeah, you can look like you're. แต่ของซื้อใน Battle Pass มี Portal Angelic นะครับมีเทพออกมาเปิดประตูให้เรา Friends with Imperius or like best friends with Imperius with your new town. And again, portal. the free track. Exactly. Yep. Imperius and Arya. Sorry. Well, any of the yeah, technically, yeah. It would be more orange, I would say, if it was Imperius to match him. So I've been playing some Heroes of the Storm lately. So love Heroes of the Storm. I've got Imperius on my mind right now. Well, we do actually have one other big news thing that we did want to actually talk about today as well, which is we are bringing more Diablo 4 players into the world because we're here to announce that Diablo 4 is actually going to be launching on Steam with the launch of Season 2. So on October 17th, Diablo 4 will be available on Steam. Nice part about Diablo จะขายใน Steam นะครับตั้งแต่วันที่17 เดือนตุลา being on Steam, of course, is it carries over the same elements as you know all the other or all the other platforms. So cross-play, cross-progression will work immediately day 1 for anyone who does purchase on Steam. And so if you have friends on Battle.net and they prefer to play on Steam, they can of course play together from both sides, which is awesome to see. So wishlist will be available immediately after the stream for Diablo 4 coming on Steam. It's really nice if you if you have a Steam Deck, it's another option of being able to play Diablo 4 because you can now take it like on the road with you, which is really good to see. So, yeah, sure. Yeah, lots of Sanctuary on the go. Sanctuary on the go, yeah. Which is good. And by the way, cross progression and everything. Of course, that works with the console players as well. So if you're playing on Steam, you'll of course be able to play with Xbox and PlayStation. But I'm really impressed, by the way, that we got through a lot of content here in a pretty efficient manner. So fast. We actually are going to go through some Q&A from everyone in Twitch chat. So if you actually have a question and you're in Twitch chat, feel free to ask the question. We'll try to grab as many questions as possible. And I'll use my trusty iPad and ask the questions and, of course, call out people's names and attempt to pronounce them correctly. But I know we will start off with one first question here as we grab. What plan do you have for itemization? More within the group, but what plans do you have for itemization? Yeah, so we've obviously got a ton of feedback about the feeling of earning rewards in Diablo 4 and the feeling of like the power of those items, how interesting they are, and how easy they are to compare, and what the path towards getting like perfect items feels like, and really what players are meant to do once they reach like that threshold of the game when they're trying to like fully like perfect their build. We have a lot of ideas of things we want to add on the itemization side in Diablo 4. The sorts of things I talked about earlier in the item section, like those really are just like some first small steps of the sorts of things we want to do. But we're reading through all this feedback. We have all like really interesting ideas and designs that we're working on the side, and we're excited to be able to bring those things to you over time. And we'll be talking about more of them in the future. But yeah, we have big plans for itemization for Diablo 4. มีแผนใหญ่จะค่อยๆบอกแต่ยังไม่บอก Yeah, I mean, really the themes here are more endgame stuff and improvements to itemization. Yeah. All right. Quick. สำหรับแผนใหญ่เอาโค้ดไปสั้นๆ end game ไอเทมหลากหลายแต่ยังไม่บอก
question here from มีคำถามเข้ามาในแชทว่าซีซั่นนี้บัฟกับเนิร์ฟตัวละครไหมบัฟเนิร์ฟครับข้อมูลจะได้วันที่ 10 ครับผมคุณศักดิ์สิทธิ์วันที่ 10 เดือน 10 Cursed 47. It's great to improve mounts, but what will you do to fix like and address open world items? Teleporting from Nightmare Dungeon to Nightmare Dungeon sometimes isn't very fun and wasn't the best way to fix the time issue. Is there more plans for open world elements? Using mounts sometimes doesn't feel like it matters after a certain point. Yeah, I'm not sure what is being asked there. They're asking if there's going to be like some more plans for some like open world content or anything. คำถามนะครับตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกับอดัมนะคำถามมันคือมีแผนที่จะทำคอนเทนต์ที่ไม่ใช่ instant บ้างไหมเพราะตอนนี้คอนเทนต์ส่วนมากเป็นคอนเทนต์ instant วาร์ปเข้าดันวาร์ปออกดันไอคอนเทนต์ไม่ instant เนี่ยมีส่วนร่วมจากคนค่อนข้างน้อยด้วยความที่เกมมันเป็น open world ผู้เล่นก็เลยสงสัยว่าไอการบัฟม้ามาเนี่ยไอการปรับให้ม้ามันลื่นขึ้นเนี่ยมันมีคอนเทนต์ให้ม้าวิ่งไปเพิ่มบ้างไหมในอนาคตthat will be on the open world. I think a lot of this ties back to some of the stuff that you're actually seeing in seasons, because seasons actually ends up adding a lot more content to the open world, even with season 2, with us being able to add additional objectives and everything for players to actually grab. There are. We want to have a mix of gameplay that occurs in dungeons, which is core Diablo gameplay, and gameplay that's occurring in the open world. And so with season 2, you see things like the new Blood Harvest, exactly, and some of the changes like the monsters being on level with you in open world, and the changes that Joe talked about with item power based on monster power. Right? Yeah, in addition to that, just making sure that the various activities we have in Diablo 4 feel more rewarding to engage in on their own. One component of that being that the summoning materials that you need to go and farm these bosses that you want for these special unique items, and in some ways to go and challenge Duriel as well for those uber unique opportunities. Like these represent, I think, good steps forward to kind of make these content feel more compelling in general. But as we continue to march forward, and we're looking at, I mean, we showed the content chart earlier with like all of the bosses and the way we're sort of thinking about various parts of the end game experience. There's a lot of room there for us to continue to create more distinct activities that appeal to different kinds of players, and also just continue to bring out. อย่างที่ตอบนะจริงๆผมก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วคอนเทนต์ที่มันเล่นบน Open World มันก็มีเพิ่มขึ้นมา1อย่างใช่ไหมครับก็คือไอ้ Soul Harvest หรืออะไร Soul Harvest หรืออะไรทุกอย่างที่มันเข้ามาในซีซั่น2นะซึ่งมันก็เป็นคอนเทนต์ที่เล่นบน Overworld แต่ว่ามันคนถามกับคนตอบน่าจะไม่เข้าใจกันคนถามน่าจะอยากรู้ว่าแบบม้าที่มีให้ขี่มันขี่ไปไหนบ้างเพราะสุดท้ายต่อให้คอนเทนต์มันเล่นบน Open World เวลาเราจะไปเราก็ไม่ค่อยได้ขี่ม้าไปเราวาร์ปไปมากกว่าถูกไหมคนก็เลยสงสัยว่าม้ามันแบบมีอะไรให้ทำกับม้าบ้างในอนาคตอาจจะมีแข่งวิ่งม้ากันก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับซีซั่น2วันที่17ครับผมซีซั่น2วันที่17 like various kind of parts of Sanctuary to make things more fun and engaging for players. So this really is again like just like the first step of the sorts of things we want to continue to add and inject into Diablo 4 over time, right? And adding more content to the overworld is a part of that. Particularly like content that has like high monster density and is like fun to go engage with and slaughter monsters in. Adding it and the relevance of the content in the world, right? Because if there's content in the world but it's not relevant, then you're just riding past it, right? That's absolutely right. Yep. We have a question from these names. Legless puppy, which probably rolls around on wheels, and it's probably a cool puppy. That sounds really sad, actually. Well, I mean, if they're on wheels, that's pretty cool. I mean, I guess if it has wheels. Yeah. บางคนถามเข้ามาชื่อว่าหมาไม่มีขานะครับเราก็เลยเล่นมุกกันอยู่นะ Rolling on some good rims or something. Yeah, I guess Adam likes sticking legs off puppies, but weird take. Is there any chance of the level cap being removed off of Paragon glyphs? Yeah. Joe, you want to take that one? Yeah, sure. So we have talked before quite a bit about how we look at power progression in Diablo 4. Particularly, we talked a lot more about this like before launch, and a little bit before season 1. But Diablo 4 is designed with the idea of kind of cap power progression sort of in mind. We want to make sure that we find the right ways for players to continue to grow the power of their characters as they continue to engage in the game. We will be looking for more opportunities for players, particularly as they reach level 100 and they're looking for more ways to get stronger and get more powerful. We want to find more ways for them to do that feel in ways that feel compelling and are fun and don't feel like this extra task work they have to do in order to like take that next step, right? Yeah, I think if I think about the reasoning behind that question, I think part of it comes down to we talk about cap power progression, which has good reasons, like you're talking about, but also players are saying like, well, I ran out of stuff to do. Can there be more stuff to do, right? And so what increasing the Paragon glyph cap could be one way to do that. The way we're doing it in season 2 is through all of the end game boss summoning mechanics. Yeah, the end game boss summoning mechanics, and then the vampire powers with level up as That's right, season, yeah. right? But yeah,
it's not even just having more things to do. It's making sure that there are more things to do that impact the performance of my character, and I feel like there's more ways I can get stronger. End game for yes, right. Yeah, that's a much better way to say it. No, yeah, but I think that it's all fair, right? I think that there's room here for us to continue to add more of that, add more to that experience, particularly as the players at level 100. Yeah. I look forward to more of those, updates as we continue to kind of march along. Yeah. คำถามนะครับคำถามก็คือนอกจากเลเวล100กับพารากอนอัพจนเต็มแล้วมีแผนที่จะขยายให้พารากอนเนี่ยเหมือนเดียโบ3นะอัพขึ้นไปได้เยอะๆแบบไม่มีขีดจำกัดหรือไปถึงเลขสูงๆได้ไหมเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากพัฒนาตัวละครไปนะครับ Developer ตอบว่าผมเข้าใจนะครับว่าพอเล่นถึงเลเวล100พารากอนเต็มแล้วในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรารู้สึกว่าไม่มีอะไรให้ทำในการพัฒนาตัวละครของเราให้เก่งขึ้นแต่ว่าแทนที่จะมองไปในการเพิ่มเลเวลพารากอนเพิ่มกลิฟที่ใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย Developer มองไปทางเพิ่มคอนเทนต์ที่ทำให้เราฟาร์มแล้วรู้สึกว่าได้ของที่ดีเพื่อพัฒนาตัวละครมาก่อนและในอนาคตถ้ามันยังไม่พอก็มีแผนที่จะเพิ่มคอนเทนต์เข้ามาอีกนะครับตอนนี้การเพิ่มเลเวลพารากอนแคปไปสูงๆยังไม่อยู่ในแผนNavastra says, could we have a Paragon board reset button or be able to buy reset scrolls for a set amount of gold or something? Won't talk about anything today, but we'll look into it. Yeah, what an interesting idea. What an interesting idea. Cool. คำถามเมื่อกี้นะครับขอมีปุ่มกดปุ่มเดียวแล้วรีเซ็ตพารากอนบอร์ดได้เลยไหมหรือไม่ก็มีบัตรอะไรสักอย่างที่ไปซื้อมาแล้วกดใช้แล้วรีเซ็ตพารากอนซื้อด้วยโกในเกม Developer วิ่งนะครับบอกว่าน่าสนใจเนี่ยน่าจะพูดถึงวันที่10ละนะครับผมคิดว่ามันมาแล้วมันมาในซีซั่น2แน่ๆนะครับรีเซ็ตพารากอนทั้งบอร์ด Next question that we have is from trying to pronounce these names here. Deyv. Question about Uber Uniques. Is there a chance for you guys to improve Uber Unique stats? So Uber Uniques are going to be one of those things that are going to get discussed, I think, a little bit more next week when Adam is on talking about the content changes for classes and the various item bucket changes and things, or the affix and skill bucket changes they've made. So I think that's a good question for that group to answer as part of that conversation. But I suspect that there are opportunities for us to make some improvements. คำถามครับ Uber Unique ที่มีอยู่จริงแต่มีน้อยเนี่ยนะครับมีโอกาสได้เพิ่มสแตทบ้างไหมเพราะว่า Unique อื่นๆก็ดูเพิ่มสแตทไปนะครับบัฟให้เก่งขึ้นแล้ว Uber Unique มีโอกาสจะบัฟไหมคำตอบคือเดี๋ยวมาดูกันวันที่10ครับมีโอกาสแต่มาดูกันวันที่10เพราะจะเป็นวันที่พูดถึงเรื่องพวกนี้มากกว่า Particularly with some Uber Uniques. JJ Lafrite says, is the stash search usable for legendary powers and affixes? Yes. นะฟิลเตอร์เสิร์ชใน Stat สามารถเสิร์ชแอฟฟิกได้ไหมเสิร์ช Legendary Power ได้ไหมคำตอบคือได้ You can search through those. So it'd just be, searching through the box or anything like that because we do have that field that lets you actually look that up specifically from that end. Nelix87 says, are there any plans to give clans some love? Currently, clan management is very limited. Clan leaders and their officers has very minimal tools to track anything related to the clan. Are there maybe plans for clan stashes or more opportunities for clans to actually be able to, share? Yeah, we'd love to add more social options and in particular clan management tools, more cool things for clans to do together, and that's something that we'll have more to share on in the future. มีคอนเทนต์ใหม่สำหรับแคลนไหมรู้สึกว่าตอนนี้แคลนไม่ค่อยมีประโยชน์ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเต็มเลยคำตอบคือเราจะมองถึงการเพิ่มคอนเทนต์เข้าไปในแคลนครับ Pewter Odin says, will we be receiving more coins in the Battle Pass instead of 666? And I know that there is a change this season for the Battle Pass because there was a lot of feedback where players would receive platinum and then they wouldn't be able to actually end up using that platinum to be able to grab something from the shop. You will be able to use platinum from the Battle Pass this season because there's going to be options now that will meet that specific amount. So players will have some options available to them from that end. เปลี่ยนจำนวนแพลตนัมนะครับหรือ currency จ่ายตังค์ที่เราจะได้ใน Battle Pass นะครับเพื่อให้มันเอาไปซื้ออะไรสักอย่างในช็อปได้เพราะตอนนี้มันน้อยไปเราต้องเติมเงินเพิ่มไม่งั้นเราซื้ออะไรไม่ได้เลย Bicepulous? Oh, look, I pronounced it right. Proud of myself. How many uniques will you add every season? Any news on set items? So no news on set items just yet. So in terms of the number of uniques we're adding every season, we've been sticking to around 6 so far. There are more than 6 as part of season 2. So we'll talk more about that. I believe in the blog we talk about some of these numbers. But yeah, I think there's more than there's 12 uniques in season 2 right now.
we'll be continuing to evaluate these counts as we go, but now that there's ways for players to farm these things, we're excited about trying to find more opportunities to inject within. But we also want to continue to add new legendary aspects as well, and more ways to kind of like create that build and kind of earn it more, before you hit like World Tier 3, right? Yeah, and in general, Season 2 is representative. Like, we think that there should be more in a season, and Season 2 is representative of that direction. Yeah. โอเคจะมีการ add item legendary unique นะครับ unique แล้วกันเข้ามาไหมนะครับจำนวนต่อซีซั่นอยู่ประมาณเท่าไหร่ปกติเนี่ยจำนวนที่มองไว้ใน developer มองไว้ว่าซีซั่นละอย่างน้อย6ชิ้นนะครับแต่ในซีซั่น2เนี่ยจะมี unique ใหม่ทั้งหมด12ชิ้นผมเชื่อว่ามันเป็นเพราะว่ามันต้องไปเพิ่มพูลให้กับบอส5ตัวใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น unique ใหม่ก็จะมี12ชิ้นส่วนเรื่อง item set นะครับยังไม่มีแผนนะครับยังไม่มีข่าวในระยะอันใกล้นี้Question from Fletchy. Good name, not biased at all. How is Duriel going to compare to Echo of Lilith regarding difficulty? Yeah, ความยากของ Duriel นะครับอาร์ตบอสตัวใหม่ในเกมแล้วกันนะเป็นเกมบอสตัวใหม่ยากกว่าหรือง่ายกว่า Echo of Lilith a really good question, actually. So, Echo of Lilith is our pinnacle challenge boss. She is very, very difficult. And we've made some adjustments to her to make her a little bit easier for players of different builds to take down, which I think you've seen some of those changes even during the course of Season 1. But in Season 2, Duriel is designed not to be at that same level of difficulty. He is a little bit easier because you can use all the materials to go and fight Duriel and you could fail, right? So, like, we want to make sure that if Duriel จะง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันต้องใช้ material ในการสู้ไม่เหมือนกับ Lilith ที่เดินเข้าประตูไปได้เลยเนาะ Duriel ต้องเป็นบอสที่เราฟาร์มLilith จะยังคงเป็นบอสที่ยากที่สุดในเกมอยู่เหมือนเดิมครับ If you have gotten your build together and you know the fight really well and you've got the proper amount of poison resist, which I recommend, that's going to make it a little bit easier to engage with overall versus the hard mechanical challenge that Lilith poses kind of separately. So Duriel is going to be less difficult overall to overcome than Uber Lilith in this way. I'm going to try to combine two questions into one here because I think they're pretty similar in terms of, or at least we can talk about them both together. Team Loose Leaf asks, will the 5 new bosses you target farm be a permanent addition after Season 2? Don't answer that yet. Oh, you already did. But we can. Thanks, Joe. But you have to say it before. I did. I was saying I was going to combine two. And then now we can't even find the other question, but it was related to, oh, here it is. Fat Teppy says, do you guys have any plans for Eternal Realm content, something permanent that isn't just seasonal? Which I do want to note because Joe just mentioned, yes, the boss ladder items that we were just talking about will be going beyond Season 2. And then they also will be part of the Eternal Realm, day 1 with Season 2. So even Eternal Realm characters will be able to partake in farming them. คนที่ไม่ได้เล่นซีซั่นไม่ต้องกังวลนะครับบอสใหม่ทุกตัวนะคิดว่ายกเว้นหลอดเซียตัวเดียวนะครับน่าจะนะครับยกเว้นหลอดเซียตัวเดียวที่ยังจะไม่เข้าน่าจะเข้าตอนจบซีซั่นแต่อยู่ใน Eternal Realm ด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้เล่นซีซั่นก็เริ่มระบบฟาร์มยูนิคใหม่สู้กับดูเรียลได้ตั้งแต่วันแรกของซีซั่นก็คือวันที่17เลยนะ those specific bosses and the items, and items themselves. So and yeah, the other side of that is just so we're going to be adding more content to the Eternal Realm beyond just these bosses. Now when we talk about when we showed the chart of the content types before, and oh wow, it's already prompted. When we showed these things out before, once again as a reminder, we do see that there's a lot of space in here for players in Eternal Realm and in seasons to go and engage with different kinds of content at different points in progression. So we are excited about trying to provide more of those opportunities as we kind of continue on with development for Diablo 4. Part of making the game better is making sure that it's more fun at those stages, particularly World Tiers 3 and especially World Tier 4. Yeah. Question from Ice Gammon. Have you guys given thought to being able to craft specific nightmare dungeon keys rather than crafting over and over to get a specific dungeon? Yes. We are still kind of talking about how we want players to engage in Nightmare Dungeons and what makes it most fun for them. So we're in constant conversations and we're looking at gameplay and analytics and also just general player feedback. And we're taking all of these things into account. So it is one of the things that we're thinking about. มีโอกาสไหมในอนาคตที่เราจะคราฟดันเจียนไนท์แมร์เฉพาะดันได้เลยอยากได้ดันนี้เลเวลนี้เราคราฟได้เลยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมมากกว่าที่จะคราฟแบบสุ่มแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ทีมงานกำลังพูดคุยกันอยู่นะครับว่าอาจจะมีโอกาส Right. Question from Digital Wizard 91 regarding endgame boss mechanics. Is there any visual improvements to the readability of their attacks compared to other bosses or other encounters that we've had in the past? Yes, there have been. Yeah, I think ความยากง่ายในการดูสกิลของบอสเนี่ยไอ้บอสยุคชุดใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยสกิลมันเกินกับสีพื้นหลังสีแบ็กกราวด์มองยากเหมือนเดิมหรือเปล่าคำตอบคือไม่นะครับบอสใหม่ๆเนี่ยสกิลแยกน่าจะง่ายมากน่าจะเห็นชัดว่าอะไรโดนได้อะไรโดนไม่ได้นะI know we showed really brief. We showed some of the stuff on traps, right? But there are other visual improvements. Yeah, and we even showed even the boss quick little intros as the intros, right? But you can
at least with Gregor, like you can kind of see some of his mechanics that are in play there regarding the tiles, and you can clearly see where they're going to be when encountering this specific boss. So yeah, there are some changes for sure on that. BR Bulbul. Are you going to be able to save builds to a wardrobe like Diablo 3 potentially in the future? Oh, builds, yeah, like you can with transmogs right now. Yeah. Yeah, this is something that we'd like to add in the future. มีโอกาสเซฟบิลให้กดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ในคลิกเดียวไหมเนี่ยมีโอกาสอยากจะเพิ่มเข้ามาในอนาคตครับ and then you then said that on stream before actually. Yeah, it continues to be true. Yeah, it continues to be true. Has not changed. Is there any plans for this from Intrepid Gamer? Are there any plans for like adding a trade interface where players aren't having to actually use like other third-party tools, like going over Discord or something like that to potentially find opportunities to find other users that might have that. Yeah, there's some light functionality baked into trade chat right now, but I think we're really, as part of the season, like with the material trains can be available for players to use to some of the bosses. I think we're starting to see players begin to stress the systems we have, and based on their feedback, it's going to advise a lot of how we want to think about trading in the future for Diablo 4. Yeah. So it's going to tell us about like UI UX enhancements we want to make and just general like improvements to the kinds of things you can trade, stuff like that. Yeah. ระบบเทรดจะมีการพัฒนาไหมนะครับคำตอบก็คือในซีซั่นนี้เนี่ยมาทีเรียลในการใช้สู้กับบอสมาทีเรียลนู่นนี่เนี่ยมันจะเทรดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทีมงานก็จะเก็บฟีดแบ็กจากผู้เล่นนี่แหละแล้วก็ดูว่าจะพัฒนาระบบเทรดเป็นยังไงนะครับจะทำเป็นเทรดแชทที่สะดวกขึ้นหรือว่าจะทำเป็นตลาดอะไรก็แล้วแต่นะครับยังต้องดูนะยังไม่เป็นแบบคอนกรีตไอเดียว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นเนาะArcadium OW says, previously the idea of permanently upgrading our Codex of Power with extracted aspects was discussed. Are you guys still interested or looking into this? We want to make the Codex of Power better in ways like that, and we'll have more to share on that in the future. It's an interesting idea. Yeah. And I know there's a lot of people chiming in specifically in chat about like things like leaderboards, which we've already talked about. That is actually a coming season 3 feature. Yep. So leaderboards are most definitely coming, and those will be available in season 3. Fujina TV says, do I need to buy the game again in Steam, or is there any source use of it in Steam if I bought it before? You don't need to buy the game again on Steam. It's your choice. If you prefer to play on Steam, you can. Or sorry, let me clarify. You do need to buy the game again on Steam if you want to play it on Steam. But if you already have the game, of course, you have the option of playing it on the other platforms, specifically from that front. There's some people that prefer to purchase games on Steam and have it available there. So they have that option now, starting with season 2. สำหรับใครที่ซื้ออยู่ใน Battle.net อยู่แล้วนะครับใน Steam ถ้าอยากซื้อใหม่นะ on Steam. So, trying to think here. I've now lost track of where I was because I was going down the list. Legolas Puppy again has another question. Diablo, at Diablo, is there any changes planned for glyph experience cap, removing or increasing the level cap on glyphs? Will give us more reasons to run Nightmare Dungeons on repeat. Yeah, I kind of answered this a little bit before. So we are looking at ways to make sure the players feel like they've got good progression opportunities once they reach like level 100. They've capped out some of these sorts of systems. The exact contents of that, or exactly what we're going to do, we're not ready to talk about just today. Yeah. But we are definitely aware of the interest in that particular solution, for example. Yeah, I mean, we talked a lot about the changes in season 2 that relate to leveling up to 100, and a natural consequence of this is that more players are going to reach 100. Yep. And that means they need content to do, and that's something that we're spending a lot of time thinking about right now. โอเคมาเรื่องคลิปนะครับคลิปอัพง่ายขึ้นไหมเลเวลแคปอะไรเป็นยังไงบ้างนะก็อย่างที่บอกว่าในซีซั่น2เนี่ยการอัพเลเวลไปถึง100มันจะง่ายขึ้นก็จะแปลว่าจะมีผู้เล่นที่เลเวล100ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะเป็นไปในแนวโน้มเดียวกันนะครับการอัพเลเวลคลิปก็จะง่ายขึ้นการได้มาของเงินก็จะง่ายขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาน้อยลงเพื่อเอาเวลาที่เหลือที่แทนที่จะเอาไปเลเวลให้100ในซีซั่นก่อนๆเนี่ยเอาไปเก็บคอนเทนต์ใหม่ที่มีเข้ามาให้เราเล่นเนาะVzat says, can Duriel drop 920 item power rare items or just Uber units? No, the items that drop from Uber Duriel at that stage are not going to always be, like the rare items won't always be 920 eye power. They're going to follow the same range if it's a level 100 monster. So there's still 75 eye power swing on the rare item drops from Uber Duriel. Or the Duriel, the King of Magnets, right? So that's really more the focus there. The unique items obviously will have a much tighter range than 75 eye power swing of rare items. But the Uber uniques will always be at 920. But โอเคไอเทมที่ดรอปจากบอสใหม่ตัวสุดท้ายนะดูเรียลนะครับถ้าเป็น Uber Unique การันตี Eye Power 920ถ้าเป็น Unique โอกาสที่จะพลังสูงเยอะนะครับถ้าเป็น Rare ทั่วไป Ancestral Range จะอยู่เท่ากับ Monster Level 75นะครับ
Rare items, no, they will still have the silver range. If you want to get title range on rare items, then you can maybe potentially think about going into nightmare dungeons of a higher high power range, because then or a higher level range, because then you're going to ก็แปลว่ามันเหมาะกับการฟาร์มยูนิคอูเบอร์ยูนิคมากกว่านะครับถ้าอยากฟาร์มไอเทมแรที่เอามาใช้จริงก็ไปฟาร์มในแม่ดันเจียน start having the high power min of the rare range start to go higher and higher with every new monster level that you fight. A lot of questions about loot filters. Don't know if there's any plans or discussions regarding loot filters that you guys want to talk about. I'll just acknowledge that being able to filter your loot is part of ARPG that many players enjoy, and we have heard that feedback, and it's something that we're exploring right now. And then ยังไม่มีข่าวตรงๆจริงๆนะครับเกี่ยวกับ loot filter ของเกม And let's see, there is a question from Misfit Dio, which is, will Nightmare Sigils rotate within the season, or will it be the same dungeons for the whole season? It's going to remain the same set of dungeons for the season in the current. ในแม่ดันเจียนจะสุ่มพูใหม่นะครับจะไม่เหมือนกับในซีซั่นหนึ่งแต่ว่าจะอยู่พูนั้นจนจบซีซั่น format. We can talk about what rotating them more frequently would feel like. It would mean invalidating keys after a period of time, or having a smaller selection of dungeons overall that rotates more regularly. But right now, we really focus on making sure that we've got the set of like 25 really exciting Nightmare dungeons to engage with the season. Yeah. All right, and we'll do one more question here, which is actually, you know what? I know it's a question that a lot of people are talking about, which is stash tabs. And because obviously we have changes here for season 2 that address a lot of inventory related concerns. Are there any plans for additional stash tabs in the future, or anything to discuss today? I don't have any announcements on additional stash tabs, but what I can say is that we recognize that there continues to be a need, and that there will continue to be a need for more improvements to being able to store items. That's just players. It's an RPG. Players want to store a lot of items, and we're going to continue to make improvements in this area. You've seen some of them here today in season 2, and we're going to continue to work on this. การปรับปรุงสแตทแท็บนะครับช่องเก็บของนะยังไม่มีข้อมูลชัดๆว่าจะเพิ่มให้เราซื้ออีก1ช่องเมื่อไหร่ไหมนะครับแต่รู้แล้วว่ายังไงมันก็จะเป็นสิ่งที่ผู้เล่นต้องการตลอดเพราะฉะนั้นกำลังมองหาทางออกระยะยาวอยู่นะครับสำหรับทางทีมงาน Awesome. So took a bunch of questions here, and we went through all the season 2 season คำแปลไม่ขาย Blood changes or new season of Blood mechanics are going to be coming for players on October 17th. Again, season 1, which is season of the Malignant, actually ends on October 17th, and season 2 starts also on October 17th. All the dates and times are actually going to be listed on a blog that will be live immediately after this live stream. I will note that the plan is for season 2 to actually start at 10 a.m. Pacific on the 17th. If you guys want to like pre-plan schedules or anything like that. ซีซั่น2นะครับเปิดเที่ยงคืนวันที่18นะครับก็คือเที่ยงคืนของวันที่17เข้าเที่ยงคืน1นาทีของวันที่18นะครับ You have that ability of being able to do so now. So we will actually be back here again for a campfire chat on October 10th with Mr. Adam Jackson, who will be going over all the class changes, class balance changes, class updates, as again the resistance updates that are coming in within the game, along with the damage bucket updates for vulnerable, overpower, and critical strike damage updates that are coming, plus unique item updates that we are going to be covering off. Of course, we'll have a Q&A associated with that. So there's a lot to talk about on the 10th as well. And I will note that we do plan on having patch notes available on the 10th immediately after that stream, so people can read through what is currently 41 pages of patch notes for people to kind of sort through and read through all the changes that will be coming within the game. But yeah, thank you guys for joining us again. โอเคนะครับก่อนที่จะสรุปไลฟ์ไม่ต้องสรุปก่อนที่จะไปคุยกันเล็กๆนะครับผมขอจัดการอะไรอย่างหนึ่งก่อนผมขอหารูปปกสำหรับไลฟ์หน้าสำหรับวันที่10ก่อนนะครับมันผมอยู่ตรงนี้ได้ไหมตัวผมใหญ่ปกตินะหัวมันโตๆนะนั่งคิดชิดหน่อยต้องนั่งห่างๆนั่งชิดไม่ได้ต้องห่างๆนี่แหละนะกำลังดีใช่ไหมเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวมันโชว์ไว้นี่เลย
Season 2 is October 17th, and again, Diablo 4 will now be available on Steam. You can wishlist that now, and it will be available with Season 2 when it arrives. So we have a lot to talk about on the 10th, and to talk about 121, which is stashed October 17th. 10th immediately after that stream, so people can read through what is currently 41 pages of patch notes for people to kind of sort through and read through all the changes that will be coming within the game. But yeah, thank you guys for joining us. Again, Season 2 is October 17th, and again, Diablo 4 will now be available on Steam. You can wishlist that now, and it will be available with Season 2 when it arrives. So we have a lot to talk about on the 10th, and to talk about 121 on the 10th as well. Sorry, forgot about that. Our future plans with Season 2, and of course. และก่อนจะปิดตัวเวอร์ชันอัดนะครับที่ผมจะอัปโหลดใน YouTube นะครับก็อย่างที่บอกในเรื่องเมคานิกนะครับไม่ว่าจะเป็น Overpower นะครับ Critical Damage Vulnerable Damage Buff Nerf Class Buff Nerf Legendary Item Legendary Power Unique นะครับจะอยู่ในสัปดาห์หน้าวันที่ 10 ซึ่งแน่นอนก็จะกลับมาแบบนี้อีกนะครับมานั่งสตรีมกันเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมงสดๆแบบนี้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับยังไม่ได้กด Subscribe Channel ไว้เพื่อที่จะแจ้งเตือนอัตโนมัติเวลามันเกิดขึ้นเนาะก็รบกวนด้วยนะจะเป็นประโยชน์กับ Channel มากๆนะครับและก็ไว้รับชมกันแบบสดหรือย้อนหลังก็ได้แล้วแต่คุณสะดวกวันนี้ลาไปก่อนครับกับ Channel จิกเจแฮสวัสดีครับ